Bueno, un felis anochi pa un i tur. Nos ta contento cu nos ta un dia mas den Laga nos bai tin un palabra di oracion. Nos ruman Ana ta habri cu nos den oracion? Si, sigur cu si. Ok, si, dal bai no. Nos ta bai reza. Tata Santu, Tata di amor, nos ta bin dilanti bo trono pa yama bo danki pa e dia djawe. Tata, tur gloria i tur honor na bo. Señor, danki ku awe un biaha mas nos por tin un dushi Sabat, Señor. Danki ku nos por a sosegá riba e dia di awe ku nos a bai sosegá di tur nos trabounan duru, Tata Santu, ku nos a traha henter siman. P'esei, Tata Santu, nos ta bin ku kada persona bo dilanti, Señor, pa asin'ei nos tur por bin huntu i sinta na pianan di Hesus. Tata Santu, nos tin mester di e poder di bo Spiritu Santu. Yena nos ku bo poder, pa asin'ei nos wowonan por habri pa nos por mira tur loke bo ke mustra nos. Habri nos orea pa nos por skucha bo, Tata. Tata Santu bendishoná nos ruman Steven i tambe nos ruman Argenis ku ta bai presentá e lès awe, Señor, i laga nan papia tur loke Bo inspirá nan i nada di nan mes. Tata Santu amonestá tur e otro rumannan ku ainda no a subi pa nan por subi, pa asina nos tur por join huntu pa nos studia e lès tremendo aki. Tata danki pa bo presencia y laga pa nos tin un les super bendiciona. Nos ta yama bo danki y nos ta pidi bo tur esakinan den e amoroso nomber di nos Salbador, Cristo Jesus. Amen y amen. Ok, tremendo. Danki mi ruman Ana pa e oracion. Sí, nos ta cana awe bay den e les cu mi nos a keda. Nos a tene un par di parti caba siman pas ayera, sorry. Nos a tene cu tur esakinan y nos a yega aki banda, nos puede, sí. Nos a keda aki banda. Ok. Mi a hala esaki pa nos por, ok, tremendo. Bueno, mi ruman Argenis ta ei caba? No, ainda no. Ah, ok. E ta bini un bek. Ok, tremendo. Bueno, nos ta mira yori aki na rumannan, ayera nos a keda kinan. Ok? I nos a keda i nos a splika eigenlijk ku e rei akinanan, Artajerjes, a duna e dekreto final ku e òrdu a wòrdu duná pa rekonstruí i restaurá e e ku men rekonstruí Jerusalem bèk. Laat nos bisa e laat bisa atrobe e tèmpel bèk. Oké? Anto asina e djenanan bin ariba e profesia ta bisa nos 70 siman ta pa bo pueblo. Oké? Dus yora bo tin henter e lapso aki ku ta boso ta mira mi mouse? Ta mira mi mouse ta move Ana? Oké. Sí. Dus e lapso aki rumannan ta kòrda wak riba e screen, so mi ta mustra ei riba nan. Dus e lapso di tempu aki tabata pa e pueblo hudiu. Dus Dios a duna nan un tempu di prueba pa nan por a hasi tres kos importante. Laga nos bon wak den Daniel kapítulo nuebe. Daniel nuebe nos wak kiko nan mester a logra den e tempu ei ku Dios a stipulá pa nan. Atrobe nos tin un kòrda dikon nan a bai den koutiverio. Ok, e echo ku nan a bai den koutiverio, e echo ku e tèmpel a wòrdu destruí, e echo ku e rei di Babilonia a kue tur e artíkulonan di uso di e kas di Dios bai kuné tabata pa motibu di e pikánan dje pueblo mes. Dus Dios a entregá nan den man dje enemigu. Pero awor Dios ta restourá nan bèk. I el a bisa, Na e tempu aki e pueblo ta haña bèk su, keme, e pueblo por bin bèk, por wòrdu restourá bèk, adorashon lo wòrdu restourá bèk. Oke, ban den Daniel nuebe, versíkulo bintikuater. Laga nos wak versíkulo bintikuater i pa nos wak eigentlik kiko mester sosodé den e tempu ku Dios a permiti, a buta, a stipulá pa e pueblo di, pa su pueblo. Mi rumannan por les'é? 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo. i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi espiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia i pa ungi e lugá santísimo. Ok, tremendo. Ke men, e setenta siman no ta gewoon Dios a duna un setenta siman. Pa como el a dun'é ku un doel, el a dun'é ku un motibu, el a dun'é ku al un rason. Esaki ta e rason. Ok, pa e rason aki mi ta bai duna boso e setenta siman, i boso mester hasi bon uso di dje, pasobra akinana mester pone fin na piká. Dus, den otro palabra, e pueblo mester haña viktoria riba piká. Boso mira? Wak, ketu bai, mi rumannan, ta e mesun kos ta bin dilanti. So dikon Hesus ta bai muri? Ainda Hesus no a bin den den Daniel nuebe, pero Hesus lo a bai bin den futuro pa e pueblo. Lo e mester nanse komo Salbador pa e pueblo i finalmente lo e bai muri pa ser humano. Anto e hende awor mester apseta Cristo, pero Cristo awor, apsetamentu di Cristo ta bai buta un fin na piká den bida di ken ku apseta Cristo. A mira, dus e pueblo mester a aseptá e Cristo, e Mesias, ku ta bin yuda nan pa buta fin na piká. Pero, en bes di nan a hasié, nan a rechasá, Krusifik'é, krusifik'é, krusifik'é. Nos a mira el ke men nèt e Salbador ku a bin pa salba nan a kuri kuné. Nan a mat'é, nan a rechas'é. Laga nos wak Hechosnan kapítulo dos. Hechosnan dos, ayera nos a tòch'e levemente, pero nos ta bai den Hechosnan dos un ratu sin mi. Nos ta bai eigenlijk den Hechosnan ocho tambe ta papia di dje, pero nos kohe pa mas kòrtiku un ratu Hechosnan kapítulo dos. Oke, laga nos wak. Ok, laga nos kohe 31, mi ruman Ana, de 33 un rato. E Hesus aki Dios a lanta, di lokual nos tur ta testigu. P'esei, siendo alsá na man drechi di Dios i despues di a risibí for di e Tata e promesa di Spiritu Santu, el a drama esaki, lokual boso ta mira i tende. Ok, 36. Asina, laga henter kas di Israel sa sigur ku Dios a hasi e tantu Señor komo Kristu, e Hesus aki, kende boso a krusifiká. No, Dios no a krusifiká esei nei. A wiri? Hesus ta bin pa salba nan, ke men e kos ei e pueblo a hasi, pero atrobe, pa Dios ta miserikordioso. Pasobra Dios tòg a habri un oportunidat, aunke ku nan a rechas'é. Bo ta kòrda ke el a bisa na e krus? Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Ke mi atrobe, Hesus a habri oportunidat ke tu bai miserikòrdia pa hende por hala bin aden. Mire? Pero al final, en bes di nan hala bin aden, algun a hala bin aden, pero otronan finalmente a mata e mensahero ka bin ku e mensahe atrobe Esteban, e mensahe kla i raspá nan mat'é. I nan Dios di no, e ora el a sera e aprobashon, setenta siman, setenta, kuatrocientos nobenta aña, i ora e historia a sigui dentro di e profesia di mil dos, 2300 dianan. Awor tin hopi kos sosodé den e fecha aki, ok, den e sobrá 1810 añanan, pero tiki tiki nos ta bai kue nan. Ora nos bai drenta den e shete iglesianan, nos ta bai kue e timeline aki di 1810 dia, ok, pero nos ta bin bek, nos ta bin bek. Ok, hopi kos tin mi rumannan, pero tiki tiki nos ta yega. Ok, aki nan nos ta mira djes un tiki mas, un close up di e 70 siman. Ok, nos ta mira close up ku eigenlijk esaki ta parti di e 2300 dianan, pero solamente esaki tabata pa e hudiunan. Ok, pero nos ta bin bek, nos ta bin bek. So tin hopi kos ku nos tin bai touch. Nos ta bin tiki tiki riba dje. Ok. Mire, dus el a kuminsá ki dia? E 70 siman p'e hudiunan na aña 457. Ok, ku e òrdu pa restourá i rekonstruí. Ok, manera nos ta mira akinanan. Nos bai bèk. Sí, akinan sí. Dus akinan Jerusalem a wòrdu rekonstruí. Si mir'el, dekreto promé, rekonstrukshon despues. Ok, bèk awor. Sí, kinan a sera 457. Si mir'el tiki tiki, rekonstruí Jerusalem, despues ni bèk. Ok, 408, sigui bai te ku 27 i den nan sakrifisio ta bai tuma lugá. Ok, suak di nan boutismo di Hesus, di skip un tiki. Ok, esaki nos ta mira tiki tiki, un siman partí den dos, na aña 31 e Mesias ta muri. Ok, e ta wòrdu krusifiká. Den e lapso di tempu chikitu ku a sobra aki ta atrobe un tempu chikitu mas pa e, komo mi si ko'i? Pa e pueblo repentí, pero atrobe nan a demostrá ampliamente, públikamente, ku nan a rechasá e evangelio i Dios a mand'el pa ken? E gentilnan. Gentilnan. Juist, korekto. Sí, nos ta sigui kana. Bo tei mi ruman Argenis? Nos tei, nos tei, nos tei mi brother. Felis okay. Tardi pa nos rumannan tambe. Ok, tremendo, tremendo. Ok, dus asina ki mi ruman Argenis ainda nos no ta kue tur tur detayes. Dus nos ta bai bin bek riba nan. Korekto. Sí. Ok, nos tin bai kue aplikashon tambe pa nos tempu ruman. So wak, aki dia nan tambe, a djis bai bek un ratu, Den e profesia aki di 70 siman, eigenlijk e ta bay ripiti tambe den nos tempu. 70 siman aki, wanneer nos ta mira aki, e ta bay ripiti den nos tempu. I esei ta den un otro les nos lo koe, kaminda nos ta bay pone aplikashon den nos tempu. Ok? Ok, tremendo. Laga nos sigui bay. Ok, aki nan nos ta mira Atrobe, nos ta kòrda a sobra 1810 aña, for di aña 34 pa bai 2300 dianan a sobra. Dus eigenlijk for di e 2300 dianan a sobra 1810 aña. Korekto, juist. Kontando di aña 34. 34, juist. Te 18 44. Juist. Despues tur esaki nan hinka den. Ya. Ok. Mire, dus aki nanan, no a bai aki. Yo sama bai un. Ok, ya. Ate aki, juist. Dus nos ta kòrda na aña 70, hopi kò was den e historia, man. E aña 70 ki Hesus a profetisá e destrukshon di Jerusalem. Jerusalem. Bo ta kòrda el a bisa e disipelnan, lo no keda niun piedra riba otro. Korekto. Mire, anterior ei, es Hesus a profetisá e destrukshon di Jerusalèm. El a bisa nan pa hui tambe. Nan mester a hui bai den desierto. Ok, 538, nos ta bula bai un rato aki nanan, den historia ta registrá e Edat Media, e edat, e era di skuridat. Ok, kaminda e lokual ku nos ta trata, e kachu chikí lo dominá den e periodo di 1260 aña. Ey, awor den dje ey ta bay bini despues, despues ta bini e reformadornan tambe, e papa finalmente ta haña e herida mortal, ok, e ta perde su poder, anto finalmente akinan Francia ta drenta tumba e e Papa Pio. Papa Pio, juist. Juist. Ora bo wak bon mi rumannan e ta un lucha pa poder. Un lucha ta, pasobra ora ku a tumb'ele òf promé ku e papa bini ta tin otronan, otro papanan tambe. Mira den historia di otro papanan tambe ku kier a yega na supremasia i final esakinan a resaltá, nan a tuma kompletamente over. Ok, hopi kos ta tin. Anto al final, despues sobre e lapso di tempu aki, ku a kana yega 1844. Awor, den esaki nos ta bai kue tur lokual ku sosodé pa nos por komprondé ken a kana yega akinan na 1844, kiko sosodé akinan, anto finalmente ku nos por mir'é den nos tempu. Mira, nos tin bai komprondé esakinan atrobe pa nos no brua i i i pa nos komprondé kua ta e pueblo di Dios ke ta bai. Korekto. Steven, or si nos por rekapitulá rápidamente, ta hopi importante pa e rumannan por keda rekordá òf tuma nota anto, no ta tur hende ta kòrda ku nan, pero tuma nota si di tur e eventonan profétiko ku ya tuma lugá kaba. Baivoorbeeld, nos a mira ku ken Babilonia a kuminsá e reinado. Kebèn ta hopi importante pa bo por sa kon e kadena profétiko ta kana yega. Si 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 bo no sa esei, e profesia ta brua. I eigenlijk ta loke ku ta pasando den kristianismo, den e mundu kristian, ku nan ta trata di apliká profesia kaminda profesia kumpli kaba òf pone kaminda no mester ta, debí ku e e e e e e rekorido di tempu nan no ta analisando e bon. I lógikamente ora bo no chèk tira un bistaso bon den den historia, bo ta bai brua e profesianan den otro ku aña, ku tempu, ku tur eseinan. Ta p'esei e hendenan no por splika asuntu di e santuario tampoko, pasobra nan sa ki ora Hesus a pasa di Santu pa Santísimo, ni kon e kos e tuma lugá ku e santuario ta tin wòrdu purifiká ku nunca e kosnan. E ke men ta bon pa nos por sa e Den historia aki e tempunan kon e kosnan aki a surgi. Na aña 34 nos sa ku Esteban a muri na piedré. Aña 70 Hesus a predesí esei. Herusalèm a wòrdu destruí dor di e romanonan. Ok? Na aña 34 e 490 aña kumpli. Ok? Ora e reino a pasa pa e gentilnan segun Mateo 21, 43. Ok? Despues nos tin, despues di 476 nan aki, Constantino el Grande nan ei a mezcla cristianismo, paganismo, un cantidad di cos. Bacana yega e ora ei, ora papanan a cuminsa goberna na aña 538. Sumamente importante e periodo di tempu aki, pasobra bo ta bai mira ku su poderio a haña un pousa ora ku el a haña herida mortal na 1798. Awor ku bo kita 17, ku bo kue 1798 kita 538, bo ta keda ku eksaktamente 1260 aña. Kual ta esei? Ta e 1260 dia ku Dios ta papia di dje den e 2300 añanan, mi ruman. Anto e ora ei di 1798 ya kaba nos kòrda dos aña falta pa drenta 18 piku. Ke men di den e lapso di tempu ei di 1800 pa 1844 nos tin bai wak ke a pasa. Einan nos ta bai kana yega pa nos por bai yega dikon 1844? Kiko a pasa na 1844? Sí? Tremendo. Pasobra bo a bon mi rumannan, e e dikon um, no bula bai direct 1844, ok, pasobra hopi hende tin un beeld uh, uh, robes, paso atrobe nan ta bisa ta ta un cierto persona nan a bin ku e fecha aki, soba dje nan a fayé kaba, kere ku Jesus ta bai bin ku tur e tipo di konai. Ta p'esei nos ta bai fo'i e komienso dje profesia. Korekto. Mire, ta pa nos por kans un beki nos ta bai tira un bistaso den e timeline mes, awor ke nos ta bezig ta kue parti pafó pa bo haña un idea di e fechanan, pero despues nos ta bai un tiki mas paden di kiko a sosodé. Ok? Anto e bo por keda kana ku e pueblo. So atrobe ki idea ta kana ku e pueblo di Dios fo'i 457. Ok, sigui kana kuné den den e yega aña 27, kana kuné 31, 34, 70, 538, keda kana kana kana, pero bo yega 18 44. Awo Steven, Sí. bon ku bo touch e parti aki dikon paso tin hopi hende konfundi en bèrdat ke 1844 aki, Sí. e evento ku a tuma lugá ku nos ta mira den historia. Pero no ta 1844 so nos ta mira den historia loke tin riba pantaya aki. Si bo mira bek den historia tur e fechanan ku bo ta mira riba e pantaya aki ku aña, bo ta mira eksaktamente loke nos ta papiando di dje. Ku bo Google bijvoorbeeld kiko a pasa na aña 70 despues di Kristu, bo ta haña ku e Jerusalem a wòrdu destruí dor dje romanonan. Ku bo Google bijvoorbeeld kiko a pasa na 1798, ku e gainan ki ta papia di 1798, 538, a 1260 aña, kiko ku nan ta papia aki? Pero wak, djis Google e. Google e ku un fuente konfiabel, eigenlijk Wikipedia mes tin mas esaki pa bo tambe. Ku bo ta mira eksaktamente di kiko nos ta papiando akinan. Ke no ta kos ku nos a inventá. E ta pará bíblikamente, solamente nos ta kanalis'é ku geschiedenis ku ta bevestig Dios su palabra. Juist, juist. Tremendo. Sí, ta asina meta, ke men manera bo bis'é, mi ruman. Dus kon ku a despues e e konteonan aki ora bo trèk nan af pone serka tur ta bin kai men ko. Ja. 457 òf 1844 ku men 1844 no ta di un religion sino e 1844 ta loke e angel a bisa Daniel den den kon e bisa koe den Daniel ocho dieskuater el a bis'é na Daniel nuebe ke ta kuminsá akinan na rekonstruashon, e restaurashon, rekonstruashon di Jerusalèm. Anto el a bisa ke ta dura 2300 aña, i ora bo kont'é huntu bo ta bin mira, òf mihó bisa bo trèk e af, e ta bin kai 1844. Eksaktamente. Juist. Ke men kon ku bo bòlt'é, ta e angel a bisa Daniel dje fecha aki. E fecha aki no ta un religion moderno a saka 1844. No. E ta profétiko, e ta den tur Beibel ku bo kue na papiamentu, ingles, spañó. Kua Beibel ku bo kue tin e mesun Daniel ocho dieskuater ku ta kuminsá akinan 457 i ta suma bin para 1844, e profesia di 2300 dianan ta terminá. Oké, sigui. Dus awor, 70 siman e ora ei ta pa ken? Pa e hudiunan. Nos a kuele i nan a mira algun versíkulonan, e ta bisa probashon a sera pa e hudiunan, pasobra nan no a prediká e evangelio di salbashon, es mas, nan no a aseptá e evangelio di salbashon. E evangelio a bai e ora ei pa esnan ku sí ta a tum'é di probecho. El a bai pa e gentilnan. Romano nuebe 25, Pasobra nan no a kere den Hesus, probrashon lo sera pa nos tambe si nos no prediká e evangelio. Juist. Mire, pasobra nos no ta un eksepshon. No. Dios ta midi ke mesun midi. Ah, e stima Israel, sí, el a stima nan. Nan ta su preti wowo, pero Israel mes a rechasá e Dios ku a yama nan su preti wowo. Amen. Ok, Romano nuebe 25. Ta ke ta bisa nos anto? Laga nos kue. Wak kiko Romano ke splika nos aki nan aki. Ok, despues di Hechos, Romanos. Romano 9, 25. Ok. Tremendo. Romano 9, 25 i 26 tambe. E ta bisa, Ok. Manera e ta bisa tambe den Oseas. Den Oseas kapítulo 2 versíkulo 23 bo ta ñe. Ok? Men profeta Oseas ya a papia di dje. E ta bisa, Lo mi yama esnan ku no tabata mi pueblo, mi pueblo, i esun ku no tabata stimá, stimá. Papiando kinan dje gentilnan. Juist. Ami ku bo. I lo sosodé ku na e lugá na unda a wòrdu bisá na nan, Boso no ta mi pueblo, einan nan lo wòrdu yamá yunan di e Dios bibu. Hey, Anto esaki bo ta yena Oseas, e siguiente párafo aki, siguiente versíkulo bo ta yena Oseas unu dies. Juist. Juist. Ke men eigenlijk wak, e partinan ke ta importante, mi rumannan. Dikon? Pasobra awendia tin hende bisa bo no, ta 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 e gentilnan no, ta juist e hudiunan. Ta bo tin ku bira hudiu pa bo salba. Bo kode? Nos tin e e creencia ei tambe ta reina, bo tin ku bira hudiu, bo mester ta di e koló skur, ku tur e tipo di konan pa bo salba. Pero e profecia bisa cla 70 siman. Correcto. A mire? Anto e ta bisa bo kla lokual ku nos a resa bo ei, esnan ku no tabata stimá el a yama nan stimá, esnan ku no tabata su pueblo el a yama nan su pueblo. Amen. I e versíkulo ku bo a resa bia pasá tambe ta klave den Pedro, kaminda ta bisa ku e evangelio a bai pa e otro nashon. No, nèt mi tine mi dilanti kinan, den Mateo ta. Nèt bo a bai kue pa mi les'é, Mateo, Mateo 21. Laga e wak, bo a kue un den Pedro tambe. Kaminda ta bisa e reino lo wòrdu kitá afi nan? Sí. Sí, sí, ta Mateo mes. Ah, Mateo mes ta. Mateo, Mateo 21 e ta um, versíkulo 43. Okay. E ta bisa, na mi lesa 42 tambe, ta bisa, Hesus a bisa nan, boso no a lesa nunka den e skrituranan, e piedra ku e trahadónan a rechasá, papiando ki nan di e hudiunan, ah? Ta e trahadónan, Sí. e piedra ta representá Hesus, e ta bisa, esaki a bira e piedra di kiko? Skina prinsipal, kual ta Kristu mes. E ta bisa, esaki a bin di Señor i e ta maravioso den nos bista. Awor e ta bin, P'esei mi ta bisa boso, e reino di Dios lo wòrdu kitá for di boso, papiando ku e hudiunan, i duná na un nashon ku sí ta hasié produsí fruta. Korekto. I esun ku kai riba e piedra aki lo wòrdu kibrá na pida pida, ma riba esun ku e kai, esei e lo plama manera stòf. Juist. Wèl, ku esaki ta e versíkulo klave. Juist. Ta bisa bo lo e wòrdu kitá. Hesus a profetis'é. A mira, i awendia nan ta bisa bo, no, te e hudiunan. Ok. Dus aki nos ta mira, mi ruman, ba ku e ora e 1260 aña, nos ta papia di dje awor, 1260 aña nan lo puntra bo unda ba sali ke koi. A mira? Ta bon ku nos koe den Skritura, nos koe mas e ta, ya, nos koe un di kada. Nos koe Revelashon 13. Revelashon 13. Ok. Ana, bo ta lesa? I lo mi duna outoridat na mi dos testigunan, i nan lo profetisá pa 1260 dia, bistí na paña di saku. Tin nan no? Sí, sí. Sí, 13. Sí, nos a kue yo rei, um, sí, ba kue bam 13, no? Mhm. Ok. Yo nos Pero mas, Revelashon 12, 12, 6 kisas. Sí, no, el a kue kaba kaminda bisa 1260 dia. Anto nos a kue un ku ta bisa 42 luna. Revelashon Ah, ok. 13, 5. Mhm. Sí, ya nos a kue den tur tres ku ta mustra menko. Revelashon Revelashon 13, 5. Bo tene Ana? Ese? Mhm. Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida, i lo mi konfesá su nòmber dilanti di mi Tata. Revelashon 13, 5. I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Ok. Ke men, aki nos a mira un, ke men di Juan ta papia di un periodo di tempu den lenguahe simbóliko ku ta 1260 dia el a bis'é. Korekto. I den e mesun buki di Revelashon aki otro kaminda e ta bisa 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Ke men ta papiando di un un sistema, un personahe kinanan ku ta bai ehersé un poder. I e poder ku el a ehersé ei ta 42 luna largu. Korekto. Awo, e ta men di e mesun poder ei, 1260 dia, mesun poder ei, den otro palabra, 42 luna. Juist. E mesun poder ei, nos ta bai wak Daniel 7:25. Juist. E nan nos ta yen, e ta bisa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Korekto. Pero tur ta referí na e men ko. Juist. Ok, si ta pa, si acaso, un hende bisa, no, pero 1260 dia te ku e ta daba na 42 luna. Ora bo bisa no, pero 42 luna e ta bisa, ok, mi ta naba na tempu tempunan mitar di un tempu. En di tres, wak ta hopi manera Bijbel ta keda nabe meun ko, ta pa si acaso bo duda, Bo tin un otro backup. Ban wak e. I e lo papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba hasi kambio den e tempunan i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Juist, juist. Tremendo. Ke men di, nos a ñe fui tres, fui tres ángulo sin lesa tur e tèkstnan. Ya nos a mira tres ángulo kaba. 1260 dia, nos sabi ku un dia den profesia ta para pa aña, ok, dus 1260 aña, 42 luna, na dia e tin ku bira un aña. E ta suma e ora nos tin aki bounan, 42 bia 30. Sí, 30, Steven, di kon sende nan por bisa, pero Steven, nos kalendario ta konsistí, tin luna di 30, tin luna di 31 kamen, e koko bo santa konta ki no ta bon, no. Awor aki nos ta papiando di e kalendario hebreo, e kalendario bíbliko. Sí. E kalendario gregorio ku nos tin aki a wòrdu kambiá. Sí, korekto. Nos ta papiando di e kalendario bíbliko ku ta basá riba 30 dia, i no 31, ni no 28 òf 29. Korekto. So dikon ora el a wòrdu skibí, ora bo el a wòrdu skibí ku e kalender Gregorio. Juist. Ora ke sei na mente, el a wòrdu skibí na loke tin. Ora bon, Juan ora el skibi, e ta skibi for dje lenguahe di Tèstamènt Bieu. Korekto. A mir'é? Ta p'esei ora bo kue Revelashon, tin hopi símbolonan, dragon, kiko, tòrdu, tur ta saká for di Tèstamènt Bieu. E ekspreshon, e forma di duna e símbolonan tur ta basá, òf mihó bisá, for di e punto di bista di Tèstamènt Bieu. Ora bon, Juan ta skibiendo revelashon ku tin ku bai ta den Tèstamènt Nobo. Entei ainda, ta awor ta skibiende. Juist. Mire, dus nan no ta tin Tèstamènt Nobo manera nos tin e awe, ta nan mes A a skibié. biba. Juist, ta nan mes a bib'é. Nan tabata testigu di di Hesus. Comprende? Dus nan a skibi, Pablo, Juan, Marko, Lukas, ken mas? Pablo a skibi varios. Pedro na ki tur. Sí, Pedro, a te sí, Pedro, ta nan ei a skibi Tito, ta nan a skibi Judas tambe a skibi, ah, dus ta nan ei a skibi Testament Nobo. Ok, tremendo. Awor, ban bek. Dus 30 dia, kalendario hudiu. Ok. Dus 42 luna, ok, ta 42 bia 30 dia di un luna, ta suma kiko? 1260 dia. Ku ta 1260 aña. Dus, 42 luna i 30 dia pa kada luna. Mir'é? Ok. Un tempu ta dos, 12 luna. Tres, dus un tempu awor, tempunan ku ta dos bia, a teke aki bou, un tempu, dus dos bia tempu, bo ta bisa un tempu, tempunan ta meervoud, dus dos tempu ta i mitar di un tempu. Dus 3 aña i mei ta Mei. suma kiko? Atrobe 42 luna. Nos a mira, dus un tempu 12 luna, dos tempu, dos bia 12 luna ta 24, mitar di 12 ta 6, ora bo konta nan huntu, e ta bira finalmente, manera ta aki nanan, 42 bia 30, 1260 dia. Tremendo! Awo, ora bo konta, ora ku e dekreto a sali di Constantino, ok, na aña 538 finalmente e ta tuma e poder, ora ku e reina 1260 aña, i ora e ta bin kaba na unda? 1798. Anto i nanan Daniel kapítulo 12 ta bisa, fin a kuminsá. Ke men, nos ta bibando den tempu di kiko? Fin. Fin. So, e fin a kuminsá na 1798, dus nos ta bibando for di 1798 den tempu di fin. Nos bai bek. Ok. A mir'é dus, 1798, tempu di fin a kuminsá. Keda kana, kana, kana te ora e yega na Hesus su binida ku ta tempu di fin. Fin di tempu. 1798, binida di Hesus ta bin terminá ku fin di tempu. E ta duidelijk, laat mi ripití atrobe. Tempu di fin, laat nos kue Daniel 12, ya. En ta keda manera tambe ku mi ko. Sí, pasobra bo tin fin di tempu, anto bo tin tempu di fin. Juist, korekto. Daniel, 12, 12, 12, 13, no? Sí, bo tin Daniel 12, versíkulo 4. Ok, sí, sí. Anto despues bo tin Daniel 12, 13. 9, mi kisa ta, sí, 13, sí. 9 tambe. Sí. 9 tambe, sí. Ok, 12, 4 ta bisa: Pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí, skucha bon, i seya e buki te na e tempu di e fin. Kapta, kapta loke ku tin para skibí kinan. Daniel tin ku seya e buki te na un periodo di tempu Dios di. Ante e periodo di tempu ki yama e tempu di e fin. No bek nos ta bai wak kiko men ke tempu di e fin. Ante ta bisa hopi, hopi hende lo kore pa riba pa bou i konosementu lo oumentá. I na versíkulo 9 ta bisa bo enkele mesun kos atrobe, pero na versíkulo 13 awo e palabra ta kambia. Pasobra na 13 e ta bisa, Ma pa loke ta abo, sigui bo kaminda te na e fin. E ora ei lo bo bai sosegá i lanta pa risibí e parti ku ta toka toka bo na e fin di e dianan. Ke men palabra kabia aki. Bo tin tempu di fin, anto bo tin fin di tempu. Juist, korekto, korekto. Ke men wak, ora e bisa seya e buki, so nos ta bai yega einan tambe, seya e buki, pasobra aki bandanan Mi rumannan, e buki seyá a wòrdu habrí. A mir'é? Anto Dios a bisa pa profetisá atrobe. Dus e mensahe ku a wòrdu seyá den Daniel, e ta habri bèk na un tempu stipulá. Dios ta habié bèk pa e mensahe por sigui. Awor, dikon el a wòrdu seyá? Pa mi nan bo djis un un parti rápido asini, el a wòrdu seya pasobra kòrda bon, den e era di skuridat tambe, tur e tempu di Daniel ta yega un kaminda ku e profesia bo no por komprondé, e ta difísil, e hendenan a wòrdu privá di studia Beibel, Beibelnan a wòrdu kimá, dus e bèrdat a wòrdu skondí, p'esei e yama e era di skuridat. Pero, ora ku hendenan a kuminsá studia bèk, e Beibel a kuminsá wòrdu imprentá, e Beibel a kuminsá wòrdu partí, hendenan por a yega bèk na konosementu. P'esei ta bisa bo, konosementu lo oumentá. Òf, den otro palabra, siensia lo oumentá. Siensia slash konosementu, konosementu lo oumentá di kiko? E buki ku a wòrdu seyá. A mir'é? Dus e hendenan lo haña konosementu i nan por kuminsá hasi kiko? Profetisá atrobe. Ok, nos ta bai yega nan bèk. Dus esaki ta komprendibel eri. Nos sigui eri. Ok, e ta bisa Daniel 8, ke ta bisa nos? Ta komponé di dos parti. E ta bisa bo e promé ta un profesia di un evento ku ta paralelo ku e profesia di Daniel 7. Oké, awor, e profesia aki en kuantu di e dos bestianan, oké, e dosnan aki, ah, Daniel 8, i un kachu chikí ku ta lanta despues, ah, e ta sali for di un di nan, oké, e promé bestia, un karné, nos a nos a studia kaba, ta Medio Persia, oké, Esaki i e machu kabritu ku a kaba kuné ta ken? Gresia. Kei. Awor, nos sigui wak e añanan ta pone nos a trat'é kaba. E kachu notabel tabata representá Alejandro el Grande. Teki. El a sali grandi grandi, Alejandro el Grande, kende promé ku su morto na aña 323 promé ku Kristu, a dirigí e imperio mas grandi den historia ku tabata tin na e tempu ei den solamente 10 aña. El a muri yong. Sí, ku 32 aña. E imperio wòrdu partí den kiko? Kuater. E kachunan aki lo wòrdu, si e kachu kibra, e lo wòrdu partí den kuater. Juist. Ey, tremendo. E historia ta masha masha bunita mes. Wak awo. Na morto di Alejandro Magno, su kuater generalnan a repartí e imperio. Pero awo, en ke di nan. Eigenlijk e no, e no tabata tin un descendiente, un hende ke por a laga ele atras. Sí. Juist, juist. Dus nan mes yori a, a, a hasi nan manera nan tabata ke. Nan a parti e reino. Awo e kachi chikí awo, pasobra despues a sali un kachi chikí notabel. Anto e kachi chikí ta e mesun ku Daniel kapítulo shete ta papia di dje, kual ta kiko? E imperio, òf mihó Papal. bisa di Roma papal. Roma papal. Roma ku a bòltu bira religioso. di cual e Bijbel ta bisa nos y tambe historiadornan, di cual a surgi for di Roma imperial. E ta un sistema. Ta gewoon el a cambia di un bachi, pe sigui existi. Pa e tin astucio. No ta berdad, mi ruman Argenis? E sistema aki ta astuto. Laat nos cuida Daniel ocho pa nos wak si ta berdad e coy ta si. Versiculo binti, laat nos cuida binti. 22. Nos wak ta ke ta bisa kinan aki 22, mi ta kere 20 binku de um, te 25. 25, sí. E ta bisa nos, i el a duna mi instrukshon i a papia ku mi i a bisa, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimiento i Verdad. komprendementu. Na 8, 8 verdad? Ata mi ta na Daniel 9 yo. Daniel, juist, awor sí, 22, no? 20, sí, oké, 22 te 25. Ok, te bisa nos, i e kachu kibrá i e kuater kachunan ku a sali na su lugá ta representá kuater reino ku lo lanta for di su nashon, ma no ku su poder. I durante i i durante di e ultimo periodo nan di sorry e ultimo periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, un rei lo lanta. Insolente Beibel ta yam'é, eksperto den trahamentu di komplòt, e ta inteligente, yen di astusia. Juist. E ta bisa, I lo bira masha poderoso, ma no di dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario i lo prosperá i lo hasi loke e kier, e lo destruí hòmbernan poderoso i e pueblo santu. Wak e? Tambe e atake na promé lugá e ta bai riba e pueblo santu den e tempu ei. Kana bin, dus eigenlijk su atake ta kontra e pueblo di Dios. Juist. A mira? Pero e ta eksperto den traha komplòt. E ta e ta insolente. Oké, dus e ta un poder eigenlijk hopi astuto. Juist. Oké, ban sigui wak. Pas ku esakinan promé. Ya. E ta bisa di dje Daniel a skibi, dus di e kachi chiki akinan nos por nota e versíkulo, nos ta bai ku e tur awoki. So si ansa ku un par kaba, nos saka screenshot di dje. Sí, Daniel Awor pa shete. rumannan studi'el e mes kompleto, lesa henter e kapítulo di Daniel ei, Sí. Daniel shete. I ocho, sí. Daniel ta konsentrá riba e poder aki ku ta papia blasfemia. Esun Daniel shete, manera bo bisa mihor lesa henter e kapítulo, Daniel shete, Daniel ocho, e poder aki ta mata e pueblo di Dios. De ke versnan aki ta mustra bo e atake, ok? Kiko mas e ta hasi? E ta tumba e bèrdat. Abou. Sí. Juist, e ta purba na tumba e santuario celestial abou, dus e, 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 locual cu Hesus ta haciendo, manera bo spliqué sima ayera, locual cu Hesus ta haci, e ke haci aki bou. Juist. Eso sowieso e por subi ariba. Ok? Juist. Dus tin cu copia, imita loke Dios ta haci, di e forma ei e ta benta e berdad abou. Correcto. Trapa riba dje, e ta prospera, pasobra dicon hopi hende ta sigui tras di e sistema. Falsu apóstata aki. Ok. E ta purba na kambia Dios su lei, e el a hasié tambe. Ok, pero dikon e ta bisa e ta purba? Pasobra e e lei original bo no por kambi'é. No por hasi nada kuné. Bo no por hasi nada kuné. P'esei e ta, Beibel bisa e ta purba na hasié. Juist, maar eigenlijk e ta inventá su propio lei humano. Anto, den un palabra, e ta trata di krea algu pa hende por sigui. Si bo mira bon den e kate kateses, kon nan dime? Katekismus. Kate, sí, katekismus ei, mes bo ta bin haña nan dies mandamentunan ku a wòrdu kambiá. E di dos nan a kit'é kompletamente, anto e di kuater tambe nan a kambi'ele. En bes di e bisa rekordá e sabat santu, e ta bisa santificarás las fiestas. Anto e di dos nan a kit'é, pasobra e di dos ta bisa no adorá imágen, anto bo sa ku Roma ta opseshoná ku imágen. Wel sí. Juist. Ke men di, Dios e ta puro. Anto e ta bisa e di dos bes e ta ehersé e mesun poder di e kachu chikí e papado. Ok. Dus aki nan bo ta mira Apokalipsis diestres, Revelashon diestres, vers seis, shete, por ehèmpel. Ok. Awor, nos ta sigui. E ta bisa asina aki, Te na e momento aki, esta ku e informashon aki nos por kuminsá e desaroyá e profesia. Loke nos a trata te ku awor ta un introdukshon di e tema. Bo por maginá bo, ladies? Loke ta introdukshon so. Amo, Romano no haya nada, nada, nada ainda. Ke men esaki ta manera bo bis'é introdukshon. Sa ta kuantu kos nos tin ku desaroyá den e tema aki? Ta p'esei nos a bisa for di les un siman pasá ku nos tin hopi tela pa kòrta, Steven. Abo. Hopi tela pa kòrta. Pero wak, ora bo kaba bo ta yera satisfecho esei. Dikon? Sigur. Bo sa unda bo ta pará. Juist. Bo komprende? Wak, mi a yega i mira hende, bo ta kòrda e tema ku nos a trata di milager? Anto, Korekto. Sí, hopi rumannan ora nan a mira, nan ta bisa, Bon, dikon nos no ta mira e koi ta tuma lugá den Dios su pueblo? No, anto yori ta aya e ko ta, ta aya e spiritu ta. Pero atrobe diabel ta hasi eso, dikon e no tin un bèrdat, anto yori e tin ku meskla un tiki bèrdat den su mentira pa bo kere. Juist. Bai tras dje kon ke ta ke ta bisa abo di dje. Pero awe Dios ta bisa nos no, bai bek Scritura. Kana ku mi fe den e profesia ku mi a duna pa bo sa si unda ami ta. Den kua unda ami ta operando, kua ta e mensahe ku mi tin pa duna e mundu. Ok. Dus di kual nos tur ta involukrá den dje sea nos ta kere òf no. Kimen e profesia aki, sea nos kere òf no, nos ta parti di dje. A mira, pasobra e e setenta siman pa e pueblonan, es pone asina ei. Djis un ratu bèk. Sí, e setenta siman pa e pueblo, sea nan a kere, manera esaki, sea nan a kere sí òf no, Aki den e hudiunan mester a pone fin na piká si. Ok, nan mester a, nan mester a trese, kome finalmente e setenta siman ki ta determiná pa e pueblo di Dios den e tempu ei. Ah, bo por laga e kere, bo por, bo por laga hasi ki bo ke, pero setenta siman ta pa e pueblo si. I awe ta mesun kos, es, e, e, e Dios ta husga nos e mesun kos. Ban wak awo. Kue kaba, no? No. Entonces, i ora el a kue, Daniel ocho dieskuater, el a bisa mi, 2300 anochi meinta e ora ei lugá santu lo wòrdu Purifiká. purifiká. Esaki ta un profesia di tempu. Ojalá mi pone asina aki. Awendia tin hopi hende tambe ta saka yen tempu. A mira, Hesus ta bin tal dia, Hesus ta bin kiko, Hesus ta torno. Ok, pero e úniko profesia, òf mihó bisa, e profesia, e lastu profesia, i e profesia di mas grandi ku ta mará na tempu, ta esun di Daniel ocho dieskuater. Juist, 2300 aña. Juist, no tin otro profesia duná ku un tempu, un fecha. A mira, dus loke ku ta definí ku eksaktitut un tempu. Sí, ke men loke nos tin awor ki sí ta kiko? Evento. Korekto. A mira, eventonan nos ta wak, nos ta bisa, e e, Hesus a bisa, ora boso mira, ok, mi binida ta manera den e tempu di Noe. Ora bo wak, bo studia, analisá e tempu di Noe, bo ta bisa, ok, warda, men ku ta pasando awor aki, ok, dus e ora nos mester ta yegando fin, ok, dus esei nos tin awor aki. Pero nos no tin un fecha ku ta bisa, ey wanta, aki, aki dos aña nos ta yega fin. Pero e pueblo di Dios sí ta tin 70 siman, 490 aña, ku nan por a determiná nan fin. A mire, nos no tin e awe, pero nos tin evento sí, ku nos por mira e e unda nos ta pará. Ok, wak awo. Dus nos ta haña den esaki den Daniel 8, esun ku nos a lesa hoy, 13, nos a lesa 14 tambe, anto ta kaminda ta bisa kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. I wak, bo sa kiko aki ta, mi rumannan? Ku eigenlijk loke kachu chikí aki, wak, nos por bisa gewoon, ai, nos no ta wòri ku e kachu chikí, nan ku nan ko, nos ku nos ko, oke, ai, mi ta adorá Dios asina ki abo na bo manera, e na su manera. No, e koki ta kousa un horor, ah, i e koki ta, wak, e ta un atake kontra Dios su plan di salbashon. Asina mes. Kende e hende no por salba si e ta den e e e e den e trampa aki. A mira, ta p'esei Dios a yama e hende pa sali for di e sistema dje kachi chiki. Ok, wak awor. A wak, mi sa si bo por dal un lesapa. Ok, Daniel 8, no? Uh, no, aki nan. Uh, gewoon esaki. No, no bo pijl ta, no mi wou. No, gewoon ni entero un lectura cuidadoso. Ok, e ta bisa. Un lectura cuidadoso di Daniel 8, capítulo 8, versículo 9 te 12, ta bisa nos kiko a motivá e profecianan tan notabel aki. E ta bisa, I for di un di nan, di e kuaternan den kual e imperio griego a wòrdu dividí, nos a kaba di lesa awor, a sali un kachu chikí, e ta bisa for di dje, a sali un kachu chikí, di kual a krese hopi den direkshon sùit, den direkshon pariba i den direkshon di e tera bunita kual ta e pueblo di Dios. I el a krese bai te na e ehérsito di shelu i a hasi parti di e ehérsito i parti di e streanan kai na tera, i el a trapa riba nan. Juist. Ok. Dus aki nan nos ta sigui mira e timeline i nos ta sigui mira kua ta e podernan ku tabata dominá Den ke ya pa nos por haña un grip den e profesia pa sa kon nos tin un sigui kana. Juist. A mira un grip e ta. Ok, pa Dios den su amor a laga e kon aki pa nos. Pa awe nos no her, nos no faya, pa nos tin grip, nos por tene na algu. Wak awo. Dus tantu asina ku el a bisa asta kontra e komandante di shelu. Pa bo mira kon astuto e ta. Ah, su boka ta chikí, pero e ta, e ta, e ta, ah, manera di bisa klein maar dapper. Ah, i a halsa su mes pa ta igual ku e komandante di ehérsito. Den otro palabra, e kachu chikí aki tabata wòrdu dirigí pa Satanas mes. Korekto. Pasobra tin meun karakterístika e tin kuné, so dikon den Isaías i den Ezekiel e ta bisa bo, den Isaías 14, Ezekiel 28, e ta mustra bo ku diabel kier a subi bai a mas altu ku e streanan di shelu. Juist. Pa tuma asiento di Dios mes. Juist. A mira, anto e kachu chikí ki ta hasi mesun kos. I ta bisa, I tambe el a kita e sakrifisio di tur dia for di dje, i e lugá di su santuario a wòrdu bentá abou. Bo sa ki ta tristu, mi ruman Argenis, mi rumannan? Hesus den e lugá santísimo, hasiendo su obra pa nos hiriba, anto un hòmber ta disidí aki bou ta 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 hasi e men kos ku Hesus ta hasi riba. Bin seka dje. Un hòmber falibel. Falibel. Un hòmber pekador. Pekador ta sinta wara hende bin seka dje pa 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 pordon di piká. Ma mire, fofelo am. Hopi hopi tristu. Sí, Pero ya, Dios a predeci e kosnan aki ta pa nos por bin bij lanta fo'i soño i, amo, bo sa, bas, ba, ora ku bo a sita e sita aki, te koke mi debe bisa, pa nos por sali fo'i Babilonia. Juist, juist. A te pará riba pantaya aki. Korekto. Mire, dus e Bijbel ta bisa nos ke kachu chiki aki a bente en bèrdat abou na suela, el a prosperá, sí. Bo sabe tin hopi hende ta bai atras den e kashi ei, un pastor den e hòki, nan e for ta konfesá nan piká. Ok? Awor ta bon i bo sa tin ora Argenis, mi sa si bo yega wak, tin bia mi a yega wak un par di konan na televishon, pelikula, kaminda e hende ta bin konfesá un piká loga tin un polis atras nan. E no sa mes, el a bin konfesá bo sa mi a tira un atrako, kiko kiko. Loga un polis tin nan ta skucha nan. Òf e pastor mes di iglesia ta bai Ra rap bay konta e polis. Juist. Tal hende bini, m'a mira e kaba e tin koló ku bay kabei maron kiko kiko, tap na ku e sera. M'a mira ei. Juist. I ta ora bo Mi manda eigenlijk e kos ta direct bo ta tin ku bay konfesá bo ku Dios den bo kamber será. Juist. Anto repentí, kombertí tambe, si no Juist. ta tantu bal. Bon, awor ta bon pa nos sa ku e studio aki no ta pa kondená, wak awor. Niun miembro di e iglesia en partikular aki. Nos a chua hende, bati hende inosente den e koki. Juist. Mire, mi ta kòrda tempu mi ta chiki, bo yanti mas chiki, mi ta bai basisschool, mi tabata bai na Kòrsou, Dòkter Martin Luther King voorbeeld, a yena na Steenrijk, anto di mi mi ta pasa den Kurai Misa pa mi bai skol, òf tin bia mi ta pasa di dilanti Penstraat. Anto ki ta pasa? Ora mi pasa den kurai misa, si mi bini di Canisius College, pasa den lo e misa inanan, ki ta pasa te ora mi ta mira poko señora sintá te dilanti ku nan rosario den man ta resa, kada un dje balanan dje rosario, wak ta hendenan ku a lanta den e ko, nan ta nan ta kere den e ko, nan ta fiel den e ko. Nan e bèrdat ainda. Sí, nan haña e bèrdat, pero den e mentira nan ta fiel, nan no sa. Anto p'esei Dios ta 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 siña nos e kon aki awe, pa nos por haña e e e, nan nos bisa así, pa nos haña kippenvel, pa nos lanta spièrta e hendenan aki den amor, pa nan sali for di e sistema pa nan por salba. Ok, e ta bisa paso tin hopi ku ta parti parti di e iglesia aki di kual ta hendenan sinsero den nan fe i Dios te yuda nan pa sali for di e sistema aki manera Beibel ta bisa, awor ta bin i mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, sali for di dje, Dios ta yama ken? Su pueblo ku di den pa nan no partisipá di su pikanan, ok, i pa nan no risibí di su plaganan. So dikon tin un huisio riba e bestia? Korekto. Nos a lesa, juist, nos a lesa ayera den den Revelashon diesshete kapítulo unu, versíkulo unu. I ku tin un huisio riba e prostituta, e bestia, e kachu chikí, tur den menko, tin un huisio riba dje. Right. Ora ta bayendo aki mi ruman Argenis. Juist. Sin aun. Ya, ta nada. Tambe nos a keda, nos ta sigui riba dje si otro siman. Ok. Awor, nota esaki, saka screenshot mi rumannan, importantisimo, a, na e gigantesko organisashon religioso Beibel ta dun'e kuater nòmber. A tiki. Daniel shete ocho, E ta yam'é kiko? Kachu chikí. Juist. Dos Tesalonicensenan dos, tres te ku kuater, ke ta yam'é? De hòmber di piká. Hòmber di piká. Den Revelashon diestres, un i dos, e ta, e ta, e ta yam'é kiko? E bestia ku ta heridá, òf heredá, sòri, e trono di e dragon. Juist, e trono di e dragon. Awor e diabel ta bai dun'é su poder mes mes. Bo ta bay mira un beki mi rumannan. Ah, un beki diabel ta bay dun'é full power. Wak awo, souiso en por contra Dios, pero e poder diabolico ta bay reina completo den e, den, no tin biramiento mas. P'esei huicio ta bay cay, pasobra e sistema no ta bay cambia. Ok, Daniel, ah, sorry, Revelacion diesshete un te cu seis, e ta yam'é un muher prostituta. Un iglesia, otro palabra, apóstata. No, nos ta mira e rumannan? Ey, sigui wak kinanan pa nos por bai rond af. Mi ta kere nos ta rond af akinan. Nos ta mira e ora a yega net net akinan. Toko sa un kon mi ruman Argenis djis pa duna e rumannan un ñapa. Ok? Ñapa. Bo ta mira e iglesia aki, e asuntu di e papanan aki, Bo sa ku ta e e e e pueblo di Dios mes ku a apostatá. E un parti di esei e ta. E pueblo di Dios mes, pero fo'i nan atrobe Dios ta tin un remanente. Juist. Ke men e Semper pueblo. Dios a tin un remanente, no? Juist. Pasobra dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ora ku nos bai kana den e li, ora nos kana fo'i 457, bo ta mira ku ta e pueblo di Dios a keda kana, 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 yega te 1844. Juist. I sigui padilanti. Pero den e kaminata ei ta tin desviashon. Anto i den mes a lanta e e sistema papal. Bo manera el a drenta i den ku su, ku e koi? Ku tur e e siñansanan babilóniko, tur e siñansanan, p'esei el a bira e muher, ya, e pagano, meskla bèrdat ku mentira, p'esei el a bira e muher prostituta. Pero Dios a lanta dje banda mes, a, su pueblo el a sigui ku esnan fiel. Wak, ta tin un parti mas den e tempu di Hesus mes. Ta tin iglesia regular, tòg? E saduseo, fariseo, ok, e Sanedrin. Pero fo'i dje mes pa e sistema e a apostatá gewoon. Pero fo'i dje Dios a yama djesdos disipel, tòg? A mire? Juist. Tambe foi e 12 disipel, Dios a keda kana ku ne iglesia di apòstelnan, Efeso, sigui kana, kana, kana. A mire? Ke men semper bai Dios ta saka un remanente pa sigui mantené bèrdat na laria. Nos bai mira den lèsnan ku ta bai bin aki. Pues pa nos komprondé eso, un hende tin mei pensa, Genis, igle e kachi chikí aki ta gewoon el a lanta fo'i nowhere. El lanta fo'i nowhere. El a sigui ku un sistema ku ta tei. A mir'é? Pero nos ta bai ku'é i nos ta bai mustr'é tambe histórikamente i bíblikamente den e lèsnan ku ta bai bin. Oké, dus e organisashon religioso aki ta benta e bèrdat abou na suela. El a, el, el a traha hopi burakunan den e bèrdat di Dios, den kual ami ku bo ku konosé e boluntat di Dios ta ser yamá kiko? E drechadó di e buraku. Juist. Isaías 58, 12, e drechadó, wak e ta bisa, I bo mes hendenan lo traha e riunan antiguo di nobo, lo bo lanta e fundeshinan antiguo, okay? I lo bo wòrdu yamá kiko? Esun ku ta drecha e kibrá den muraya, esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba. Amen. Ke men manera si mira amo ta sament drecha ku i bek i bounan, ta asina nos tin ku hasi, drecha e bèrdat bek. Ah, Spiritu Santu ta hasié den nos. Amen. Drecha e bèrdat bek, pleistre ku i hasié nèchi nèchi bek. Mire, pasobra e mandamentunan no por kambia. E sistema a ataká e tempu, el a ataká e lei, el a purba na hasi kambio den tempu i den lei, pero awe Dios ta bisa no, e pueblo tin ku drecha bèk e tempu, e pueblo tin ku pone bèk e lei, e standarte di mi tin ku subi bai haltu bèk. P'esei no ta nada straño ora ku bo mira ku nan ta prediká e mensahe korekto ku mester wòrdu prediká. No no pensa ku hendenan ta manera un CD ku a pega nan ta keda ripití ripití e mesun kos. No, e koki mensahe tin ku yega. E tin ku yega ke men di bo mester skuch'é, bo mester ora bo skuch'é ku bo komprondé bo tin ku hib'é banda tambe. Pa bo tambe toka parti di bira esnan ku ta drecha e kamindanan bèk ku a wòrdu kibrá i e burakunan den muraya. Ja. Verdad ke men, nos mester ta un pueblo ku ta lanta e bandera dje bèrdat. Si Beibel bisa bo ku e kachu chikitu a benta e bèrdat abou, ora ku bo komprondé esaki, bo tin ku toka parti dje pueblo awor ku ta rekonstruí e kos ei bèk. So Dios ta bin usa nos komo instrumentonan pa hasi e boluntat di dje ei. Rekonstruí, ke men, laga nan yama bo kiko ku nan ke. Pero Hesus a yama bo ku un propósito. Anto e propósito ta esei. Yes. Hiba su mensahe. Korekto. Awor, no solamente den esei, pero tambe den nos estilo di bida. A mir'é? Pasobra e kibrá di murai kòrda bon, sin e e e e hustisia di Kristu, nos ta keda men ko. Pero e mundu tin ku mira e kibrá drechá asta den nos bidanan. E hende ki tabata asina ta tin un buraku den su karakter. Pero Dios komo e alfarero a drech'é bèk, el a tapa e buraku, el a pleistr'é den mi karakter. Awor mi ta kompleto, awor Kristu Hesus ta goberná den mi bida. Men tantu den palabra komo den echos. Amen. Dios ke drecha bèk e buraku aki. E ke drecha e imágen, eigen su imágen, e ke drecha bèk pa reflehá den nos. Mir'é? Alright. E avenochi nos a yega akinanan di e lès. Ok, kaminda nos a revisá un parti. Para bon, di sierto kon nos a bula nan tiki lihe, debí ku nos ta bin bèk riba nan. Ok? Dus avenochi e idea ta ku nos ta bai hasi orashon, mi ruman Argenis, pa Dios por yuda nos e ora ei pa nos por ta esnan, ayera nos a bisa, pa Dios yuda nos pa nos hasi kiko? Pa nos ta ready pa nos sali fo prediká. Amen. Atami aki, manda mi. Manda mi. Mhm. Pero awe nos ta bay añadi algu n'e yamada. Kaminda nos no ta solamente bai i fo prediká djis pa prediká, sino nos ta bai ku un lei, un lei drechá bèk manera tabata ta original. Mire, dus nos tin un mensahe ho pa prediká. So ayera nos a sali bai, si nos lo a sali bai ayera nos a bai sin mensahe. Pero awe nos ta sali bai ke mensahe? Ayera tabata solamente disponibilidat Dios kier a sa. Nos ta disponibel. Pero awe nos ta bai pa drecha e kibrá den e muraya. Ta nos wak awenochi kuantu di nos ta deseá esei. Ah, si bo no tin hopi konosementu no ta nada, sigui vòlg e lèsnan i lo nos ta bai amplia mas kiko ta e kibrá den e muraya. Sí, tiki tiki nos ta bai ta ampliando den e lès, tiki tiki nos ta bai komprondé eventonan profétiko, e parti ku nan a kumpli kaba den historia. Anto, bo mes ta bai mira, bo tin komprobá pa bo mes ku ta bèrdat e kosnan aki. Tantu e ora ei, naturalmente bo tambe ta toka parti dje pueblo ku ta bai sigui prediká e mensahenan aki na otronan. Juist, juist, juist. Korekto, korekto. Sí, pasobra atrobe nos tin un mensahe no pa broma kuné, sino pa predik'é. Korekto. Mira, Dios no mester hende pa broma ku e pueblo den pasado a bisa ta nos t'e pueblo, ta no, nan ta ta orguyoso di simplemente ta pueblo di Dios, pero finalmente e berdad me ta tin asiento den E nan. trabou ku nan mester a hasi komo pueblo di Dios nan no hasié. No. Dios a En vano di ta orguyoso di algu ku eigenlijk bo no ta hasiendo bo tarea ku bo tin ku hasi. Na momento poko laga nos bisa un chef por bisa mi ta orguyoso di ta chef di e bedrijf aki pero e no ta hasi su trabou komo chef. Tantu bal. Dios a di un hard time, el a bisa Pedro den aki, bai prediká evangelio na esnan ku no ta hudiu, pero Dios mester a traha ku Pedro promé pa bis'é tende ki e hende mi ta mas afset'é, wak nan ta tin un orguyo te na alte ya. Ta hudiu so pa salba? No, awe tur ku kere den e mensahe afset'é ta salba. Amen. Awenochi tin rumannan ta ready pa bisa Señor, por ta mi no sa hopi a Dios, Pero e tiki ku mi sa aki mi ke kompartié. Mi ke ta esun ku ta drecha e kibrá den e muraya, esun ku ta hasi e kaminda streit. Si bo ta un di nan awe nochi, laga nos sa, nos ta bai resa pa bo. I nos tin resa pa nos mes tambe. Amen, amen, amen. Hey, nos ta mira e rumannan a respondé. Nan ke mi ruman Argeni si nos ta bai resa. Si nos ta bai resa. Daniela, Jun, Clary, Lenny, Sislin tambe nos ta mira. Ok. Car Carla Martes, Jenny, Churna, tur eseinan nos ta mira ku a Sayonara tambe a pidi e tambe ke. Mi rumannan Amen. Kere eigenlijk mi ruman Argenis, um, Agnes tambe ta pidi, mi ruman Argenis mi ta kere um, ya basam a kuminsá ku un les, segun nos ta bai wak, segun ora nos ta desaroyá bai. Anto e idea ta tambe pa nos traha mas disipelnan. Mm -hmm. Nos a, a kuminsá kuné kaba, pero mi tin ku bole. reaktiv'é bèk, ta e parti ku mi nos por duna rumannan oportunidat pa trese parti. Ja. Nos ta, nos ta, nos ora ta zover nos ta yega, so dikon nos mester por yuda e rumannan tambe pa nan por gana e konf, pa nan haña e, e, e konfiansa pa nan tambe por sali ku forsa prediká Korekto. evangelio. Juist, esei eigenlijk nos mester ta hasiendo, Sí. formando, formando disipelnan, ke men di ègt berdadero disipelnan di Hesus, Sí. ku tambe por komprondé e temanan aki, ku splika nan, ya ta tur hende por bai splika nan bon, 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 pero loke ku bo tin ei Dios ta usa bo kuné. Korekto. Ya, esun ta un ta tur hende tin un don, pero tòg bo por splika algu buta e hende tòg komprondé ku epa, e e tin rason. Korekto. A Shisa tin rason, el a bisa mi un kos, pero bèrdat. Ok, kaminda Shisa pega ta bisa traka, bai seka Regenis, bai seka Papo, bai seka kualke un dje rumannan. A mir'é? Ok, nos a mira Chetty tambe, Heiber tambe a bisa e ke yuda of e tambe ke drecha e e muraya kibra. Ok, nos ta ban resa. Nos ta ban resa mi rumannan, nos baha nos kabes. Tata di amor, awenochi Bo palabra bo a wòrdu tresé atraves dje estudio aki. Nos a mira, Señor, kon e sistema aki ta kanando. Nos a mira e liña profétiko. Señor, nos a mira ku ta tin un rason dikon bo a dun'é, Señor. Pa awe nos tin un grip, nos tin algu pa wak bèk i bisa bèrdat. Bo a kana ku bo pueblo den henter e profesia di 2300 añanan. I wak unda nos ta awe. E mensahe ku a kuminsá fe Génesis. I Señor asina nos por mira ken nos ta, a ken bai yama, kua ta e mensahe ku nos lo tin ku prediká awe. Señor, apesar ku Beibel ta bisa nos den Revelashon 12, versíkulo 9, ku diabel a gaña henter mundu, pero Señor, Pa bisa den Mateo 24, Mira pa nan no gaña boso. I pa bisa lo bo manda e spiritu di bèrdat ku lo guia nos den tur e bèrdat. Kmé awenochi apesar di e tantu engañonan ku tin, bo tin un pueblo ku ta restourá e bèrdatnan aki. Amen. I awe yuda nos ta parti dje pueblo aki. I si nos ta parti di dje kaba, yuda nos proklamá e bèrdatnan aki. Señor, nos iglesianan a bira ta sinta hopi. Nan a bira státiko. Nan a keda pará. Pero, Señor, awe bo ta yama nos pa ta un iglesia movibel, un iglesia ku por sali trese bèrdatnan aki na lus. Evangelismo, predikamentu online, personal, sèlnan, Señor, tur manera, flyer, kon ku ta, Señor, abo ke p'e mensahe yega, via buki, pamflet, tur manera, Señor, nos mester traha pa bo. Tata, sende bek e kandela aki den nos. Duna nos e e Spiritu Santu pa nos por sende na kandela pa Kristu Hesus, predikando evangelio di dia i di anochi, Señor. Danki, o Dios Tata. E rumannan tur a pidi i nan tur a bisa nan tambe ke yuda drecha e kibrá den e muraya. Nan tambe ke drecha e kaminda, Señor. Hasiel e règt bèk. Danki, Tata Santu. Bo a mira tur e petishonnan aki. Ta abo so por hasi nan posibel den nos. Nos ta pidi awenochi den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. Amen. Amen, amen. Blessings. Orashon, mi brother. Sure. Bueno, awor a toka e parti, Steven, kaminda nos ta abri espasio pa pregunta, si e rumannan ta tin pregunta. Okay. Awe nos ta trata tene un tiki kòrtiku, Sí es es. desir, pa e rumannan ku ta tin pregunta òf a kere komentá algu ku nos, e micnan ta abrí awor aki. ku e rumannan por komentá esakinan ku nos. Tabata tin pregunta? Sí, a tini. Sí, mi ruman, Um, Tineka. sí. Sí, mi ta hopi contento pa loke Steven a papia awor ei, pasobra nos mester di dje berdad berdad pa nos por sali, pa nos por papia na e hendenan berdadamente. Anto tambe mi ta bisa ku mainta den mardugá pasobra anochi, masha dia anochi mi no ta drumi. Mi no ta drumiendo anochi, mi a un tiki soño mi a bula lanta. Un tiki soño mi a lanta, mi ta mas lantá ku mi ta na soño. Anto, den mi mente mi ta tende un bos ta bisa mi Revelashon dieshete. Anto mi ta bisa, ayera Steven ta tin a bai den e Revelashon dieshete, kaminda el a bisa di e e protistuta, di e protistuta. Steven a papia di dje ayera. E muhé sinta riba e e bestia. Steven a papia un parti dje, un parti. Anto despues ora ku mañele, e no a bisa mi bai e e kosan e. Oh, sorry ruman, e mic a sera. Sí, solamente m'a tende Revelacion dieshete. Anto m'a bai, m'a bai rece, m'a bai, m'a bai studia, studia, studia den dje. Mi di, esa, esa, esun aki, Steven a papia di dje ayera cu nos. Di e cacho chikitu, anto di e bestia. Anto awor mi ta sinta, m'a reza, m'a reza, m'a bai na vers ocho, Revelacion dieshete vers ocho. Anto mi kier a puntra Argenis, no? Ta ki ora esaki esaki ta sosodé? E bestia ku bo a mira tabata i no ta, i ta serka di sali for di abismo i di bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba tera, kende nan nòmber no a wòrdu skirbí den e buki di bida desde e fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan mira e bestia, ku e tabata i no ta, i lo bini. Anto mi ta bisa aki ku esunnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí, ke men di e santunan di Señor no ta bai mira e bestia mahos aki. Kon, kon e pregunta ta, mi ruman? E pregunta ta ku e santunan, pasobra esunnan ku ta, esnan ku no ta wòrdu skibí den e buki, esnan ta bai pèrdí. Ke men di, e santunan no ta bai mira e bestia mahos aki. Ke men di, esunnan ku ta bai pèrdí, ku no ta den e buki skibí di bida, ta nan ta bai mira e bestia mahos aki? Ok. Bijbel ta papia kinan di un bestia, no ta berdad? Si. Awo, e bestia ki ta literal e ta bestia mahos ki manera ku ta bis'é. Si, ta Satanas, tòg? Ta un bestia mahos esaki ta literalmente. Si. So e ta pregunta. Si. Paso e ta papia tambe di e prostituta kinan e ta bin eigenlijk Juan ta mirando cierto cosnan den vision, Dios ta mustrande. Sí. Anto nos tin bai wak awor ku Bijbel ta kiko loke ku Juan a mira den vision ta representa. Paso versículo 8 e ta papia toch di um, un bestia ku ta sali for di abismo. Sí. Ok? Awor ora ke bisa e bestia aki. Si nos lesa, si ruman lesa versíkulo 3, tambe ta papia di un bestia. Sí. Dje bestia la bin ta relatá kaba na versíkulo 8. Si nos wak loke ta bisa na versíkulo 3. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmbernan di blasfemia, i e tabatin shete kabes i dies kachu. Sí, sigui lesa te ocho. I e muhé tabata bisti na púrpura i skarlata, i dòrná ku oro, piedra presioso i perla, i den su man e tabatin un kopa di oro yen di abominashonnan i den e kosnan impuru i si inmoralidat. I na su frenta e tabatin na su frenta tabatin un nòmber skibí, un ministerio. Un gran Babilonia, mama di prostitutanan di e abominashonnan di tera. I mi a mira un muhé burachi di e sanger di e santunan i di e sanger di e testigunan di Hesus. I ora mi a mira, mir'é, mi a keda mashá asombrá. I e angelnan a bisa mi, Pakiko bo ta keda asombrá? Lo mi konta bo e misterio di e muhé i di e bestia ku ta karg'é, kual tin e shete kabesnan i e dies kachunan. I e bestia ku bo a mira tabata i no ta, i ta serka di sali for di abismo i den bai na desierto na direkshon abismo i den bai na direkshon i esnan ku ta biba riba tera kende nan nòmbernan no a wòrdu skirbí den e buki di bida desde fundashon di mundu lo keda asombrá i ora nan mir'é e bestia ku e tabata i no ta i lo bin. Ok. Awor nos tin bai komprondé kiko Juan a mira kinanan. Paso versíkulo 3 tòg nos a lesa ku e ta bisa el a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata. Ok? Yen di nòmbernan di blasfemia. I tabata tin shete kabes i dies kachu. Ken segun Bijbel e e profesia ki a kumpli kuné, Steven? Ok, e bes, bay bek. Eri da wak un koke men di e bes, bo ta papiando hoy di e bestia ku dies kacho. Ja, e den Revelashon diesshete kinan. Ok. Sí, pasobra kinan bo tin e e bestia den Revelashon diesdos. Mi ta volg e hermana hoy. Mi ta pensa loke hermano a bisa hoy, so e e e parti eigenlijk ta e no ta un bestia literal. Ne? E ta e ta nos ta papiando ke ta bai di e sistema romano. Korekto. Ok, e reino di dus Europa. Ku foi Ok. foi di den e sistema aki lo lanta un kachu chiki. So kora Ujú. bo ta impone asina aki, nos a kohe Daniel hoy, Daniel shete, nos a kohe Daniel ocho, aki nan nos a kohe Revelacion diesshete, pero ki ta pasa ta e mesun sistema, Revelacion diestres tambe, e mesun sistema pero e ta kohe kada bes den un otro angulo. Ta mira ta p'esei den Revelacion, sorry, den Daniel shete, Bo tin otro bestia menshoná ku Daniel ocho. A bira pero tur e ta mustra bo kiko e kachu aki di tur banda ta bezig kuné. A bira? Anto e ta bisa bo den Revelashon diestres ku diabel mes ta bai dun'é poder pa e hasi i sigui manera ta bisa den Revelashon diestres. Ke men e kachu aki, anto eigenlijk mi ta kere e lokual ku ruman a puntra e ora tambe, a lesa e ora, esun ku ta i i lo ta e e di dos ku tur eseinan, mi ta kere esei ta bon eigenlijk pa nos trese den, nos ta bai trese den un tema eigenlijk, pasobra di esei tambe tin dos aplikashon, tin hende bisa, ok e las e papa aktual ta e lastu papa ku tur e tipo di konai, Pero nos tin ku kue eigenlijk tòg for e Skritura bin ariba kuné, pa nos, ora nos bis'ele, e por ta eigenlijk bíbliko, ke men di, nos lo bin riba dje, e parti di ta i lo ta, i e mes lo ta, e di ocho, ku tur e tipo di konai, nos ta bin kuné den un estudio eigenlijk, indek eigenlijk, pasobra ya tin Tin dos, ma mi mes a skucha dos tipo di splikashon rondó dje esaki. Mi kere pa tresele komprendibel mihó mi no papi'é, ma tresele den un estudio. Ok. Pero e ta papiando si den un sistema. Pero den un otro ángulo. Eigenlijk, si bo analisá versíkulo 3 ku versíkulo 7, versíkulo 8, einan Juan ta menshonando eigenlijk di e mesun bestia. Dikon? Pasobra versíkulo 3 e ta bis'é, I mi a mira un muhé sintá riba un bestia. Anto versíkulo ocho, e ta bis'é, e angel ta bis'é awor, E bestia ku bo a mira. Wak e palabra a ta pasado. Juist. Toch? Sí. Men di, eigenlijk, Juan, ora, ora ku, ora ku bo lesa versíkulo tres, na Juan akinan e bestia ta den su, den e estado. ke tabata ta. Sí. Anto e ta bis'é na versíkulo ocho, um, ku bo a mira, ku bo, ku bo a mira tabata ta i no ta. Ke men, bo tin, bo tin un, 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 un splikashon akinan di pasado i presente òf futuro. Juist, juist. Pero papiando dje mesun bestia. Sí, sí, juist, dje mesun bestia. Mesun poder. Sí. No ta otro. Me, e, e, e profesia ta kaba ke bestia aki tin un huisio riba dje. Awor, e tin un huisio riba dje ke me, e no ta nada otro, Dios ta bai dikta sentensia riba dje. Asina mes, asina mes. Tabata tin mas pregunta of komentario? No ta tin niun pregunta mas? Ana quiere bisa algo? Sí. Sí. Dus eigenlijk e, e, e expresión ta repetí na final di e nobo de Revelación 17 diesun tambe ku voy mirento e ta identifiká ku e periodo di e bestia tabata ku esun di Roma pagano, anto e periodo den kua e no ta ku e E ta entrevení brevemente ke Mandy ku ora ku Papa Pio tabata tei na poder, el a wòrdu heridá i matá. Te esei ke e tabata i no ta. Ma komo el a wòrdu heridá, el a wòrdu matá. Ke un tempu e tabata tei na poder, despues e kòba i fria. Anto despues e ta bisa kinanan, anto na fin di e persekushon pagana, i e e komienso de persigushon papal. Anto den e periodo ei e ta ku e Roma papal, anto otronan ta hasi ekivalente e periodo den kua ku e ta ku e representadó pa e bestia i e shete kabesnan. Ok. Mi ta kere e e e versículo aki sí, pasobra eigenlijk bo tin basta ku studia kinan. Bo tin ku studi'é pa nos por komprondé. Sí, bo tin bastante ku studia kinan. Eigenlijk mi tin un les einanan, pero nos tin ku bai yega na dje, so nos tin ku splika promé ku nos bai yega kinanan kompleto. So nos ta bezig ke 2300 añanan, ke men si no ta les den les, les den les ke ta bai. Nos tin kabe esun anto sí, ke otro, juist, juist, juist. Ok, nos tin Zoom gebruiker ku kere bisa algu? Steven. Sí, sí. Um, mi ta kere bisa algu, tenminste eigenlijk un vraag. Door ku riba e, e lokual ku señora pide puntra hoy, Anto dor ku Broeder Geiris a puntra dus si ta literal e ta e bestia ta asi òf nò, na kiko e bestia ei ta wòrdu rekonosé? Dus kiko ta su karaktereigenschappen? Kiko ta lokual ku e sistema di Roma a hasi ku ta bira visibel ku nos por ponele paralel banda di e Beibel si nos wak na e geschiedenis? Ok, mi quiero, mi quiero comprender e pregunta bon. Dus, kiko e, e versículo ku nos a kabi lesa aki, uh, dus ku ta Roma, papal, kiko, kiko e ta, e ta paralel ku neke Bijbel, si mo Kiko ta comprender su pregunta bon? karakterística Su, pa aha. usá ku e te bestia anto ku Juist, bestia asina ei e ke ta men. ta bai Mi bek pa comprende. mustra bo ku e te Roma papal. Aha, ok, Juist. ok. Juist. Esta e vraag. Ja, señor, pa comprende ta di kon e no ta literal. Ke men eigenlijk e eigenschappen, e, e karakterístikanan di e bestia aki. Juist. Sí. Mhm. Pero wara, tin, tin algo aki nan paso wak. Ora ku Daniel haña vishon di e bestia, E vishon ei ta wòrdu spliká na e karakterístikanan laga bisa ku e bestia tin. Anto bo ta mira ku e tin e tin yen di joyas, e tin paña eskalata tòg? Anto esei ta na bo di konosé ku e bestia ei ta refer ta ta nifiká e Roma papal. Ke mester ta e e karakterístika di e bestia. Sí, pero tin mas karakterístika. Laat mi duna ruman ayer, awor e nos a nos a touch nan eigenlijk. Sí. Bijbel ta bisa den Daniel 7, 21 ku 25 bijvoorbeeld, ku e bestia aki ta bai trata di kambia lei i tempunan. Ok? I tambe e bestia lo persiguí e santunan. i lo vense nan, Beibel ta bisa. Es desir, e ta persiguí nan i e ta mata nan. Nos sa ku den historia, Roma, Imperio Romano, Roma Papal eigenlijk, nan a mata por lo ménos 90 miyon kristian ku no tabata sigui nan nan dogmanan, nan nan leinan. Kren ta karakterístikanan dirèkt. Nos sa tambe ku e ta e di kuater reinado pasobra despues di despues ku Gresia tabata ta na mando ta Imperio Romano, despues di Imperio Romano el a dividí tòg den dies nashonnan di Europa ku ba keda ku Roma ke tu bai ke men Imperio Romano, Roma pagano, Roma papal, Iglesia Katóliko Apostóliko Romano. Ke men karakterístikanan ku bo bo ta dirèkt dirèkt e ta wòrdu deskribí komo e bestia. Nan mi wak kua mas mi por duna bo. Beibel ta bisa tambe ku e lo papia palabranan blasfemo. Palabranan blasfemo eigenlijk ta, segun Beibel, e ta trata di bisa ku e por pordoná piká. Anto pa Beibel e kos ei ta blasfemia. Anto Beibel ta bis'é i historia ta komprob'é i loke ku ta presente, loke ku nan ta hasi ta komprob'é pasobra nan ta bisa ku nan por pordoná piká. Bo ta bai den un hòki chikitu, bo ta drenta konfesá bo piká, e saserdote ta bisa bo tur pekado a solbe. Ke men di bai bo piká no a wòrdu pordoná. Ta Dios so por pordoná piká. No esei so, Beibel ta bisa tambe ku E tin outoridat tambe ku e ta bisa ku e ta e vikario di Hesus. Anto segun Beibel ta e Spiritu Santu ta e representante di Hesus riba mundu. Pero segun e, segun e poder aki, e ta vikario di Kristu i e ta outonominá su mes tambe komo Dios. Argenis, brother, mi por a bisa algu, mi kier a pone algu mas acerca cu tambe e ta haci. Si, si mi tin mag. Siguro. Bijbel ta, Bijbel ta bisa tambe cu na 25 cu e lo papia contra e Altísimo. E lo persigui e santunan di e Altísimo. E lo purba di haci cambio den tempunan y den ley. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Juist. Esei ta e 1260 añanan ku el a hasi tur e konan ku nos ta menshoná aki den e periodo di tempu. Ma tur loke ku mi a menshoná, persiguí e santunan, mata nan, trata di kambia lei ku tur e kosnan ei, ta den e lapso di tempu el a hasié, di 538 pa 1798. Pero e mas bunita ta na 26 ta bisa ma e korte lo sinta pa husga i su dominio lo wòrdu kitá, eliminá i destruí pa semper. Aha, korekto. Bijvoorbeeld, mi tin un, eigenlijk mi mester a proyect'é pa rumannan, pero mi tin un documento mi dilanti kinanan. Dami abri mi camera pa bo por wak e. Mi ta wak ku mi por ponele den e, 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 no, bo por wak yo. Bo no por wak. Pero en todo caso, e documento ku mi tin aki, bo por google e bo ta hie tambe. E ta bisa bijvoorbeeld loke ku katolikonan, saserdotikonan mes ta bisa di Roma. Bijvoorbeeld esaki bo ta hie den Enciclopedia Católica, tomo 3, pagina 139, Art Papa. Bo sa ke ta kuminsá bisa? A mi les'é papa. E ta bisa asina aki, El Papa es tan grande, skucha bon, dignidad, de tan grande dignidad y ensalzado que no es un simple hombre, sino, skucha bon, como si fuese Dios, el vicario de Dios. Bo a wak ke men e ta bisa? Um, nas papiamento bisa, Papa no ta, no, um, el Papa es de tan grande dignidad. Ke men Papa tin un dignidad asina grandi, exaltá, ku e no ta un simpel hende. Segun e. Segun loke ku nan ta bisa di nan, di e Papa. E ta bisa, e ta como si fuera Dios, e ta e vicario Asina mes. di Dios. Bo a wak e? Otro kaminda e ta bisa, El Papa es como si fuese Dios en la tierra, solo soberano de los fieles de Cristo, principal de reyes y Señor de señores. Mas abou e ta bisa. Ok, e ta bisa, Papa ta komo si fuera Dios riba mundu, esun úniko ku ta soberano. Wak aki, si bo mira bon no, niun hende por pone un dede riba Francisco pa ser'é. Niun hende, mi rumannan. Pa e kos, p'e título ku e tin. Paso segun nan e ta un hende, e ta un hòmber infalibel. Segun nan. Bo komprendé? Awor Beibel a bisa kon aki di adelantá. Di antemano Dios a bisa e kosnan aki, ken e persona aki ta. Mi Ruman, ta ta mas p'esei- karakterístika. Mi ke sa, ta mi pe- sa ku ruman haña su kontesta. Ruman Vialenda, e karakter, e karakterístikanan. Sí, ma hier mas ku klaro. Dus heel duidelijk en goed Oké. uitgelegd allemaal. Dankjewel. Tremendo. Oké. Ruman, mi por a bisa algo over di e pida kaminda ruman bisa ku um, e niu hende por pone dedo riba, eh, riba dje. Um, ta p'esei mes um, ta Señor mes tin ku bini pa um, kaba ku kaba ku e, e, e pida aki. Korekto. Juist. P'esei, p'esei Bijbel ta bisa ku e ta bai tin gran poder ku niun hende no por atendé kuné sino Dios mes. Ta p'esei Beibel ta bisa ku ora ku e bin e ta destruí su reino, e ta menshoné no ku man di hende, ta nifiká ku ta Dios ta atendé ku e poder ei. Dios so por atendé ku e poder ei. Sí? Ok, ta tin mas ruman ku kier a bisa algu? Òf ta tin pregunta? Ruman Heibert a puntra den chat um, ta kua teksto, segun mi na e momento ku el a puntra tabata over di um, Revelashon 17, o, o mi sa ta kua ruman Sineka a papia derover, si, pero niue no, no a atende, pero mi sa ta kua versíkulo mas nan, pero Oh. segun mi ta shete, el a puntra. Dus. Si ruman Heibert ta kòrda ki nos a papia ku nos a bisa e tekst? Sí, e tabata 17 di 3 te 8. Revelashon 17, vers 3 te 8. Sí, mas ki be tekst. Vamos. Ma acorda bom bom ti con nosso papi, sí. Ok, bai, mas ki be tekst kaba. Sí, mas ki be tekst. Tremendo. Wak, No. esaki ta bisa, el Papa es llamado Santísimo porque se presume que legítimamente lo es. Solo El es santo. Imagina bo, ruman. Imagina bo. E ta bisa, solo el Papa merece ser llamado Santísimo porque únicamente Él es el vicario representante de Cristo, manantial, fuente y plenitud de toda santidad. Imagina bo. Hopi kurashi. Solamente E ta santu segun nan. Ke men di, Nan ta bisa e Papa ta wòrdu yamá esun di mas santu pasobra e ta presumí ku legítimamente e ta esun santu. Anto solamente e ta santu. Ke men solamente Papa meresé di wòrdu yamá santu pasobra e ta bisa ku e ta e vikario di Hesus, e ta representante di Kristu. Imagina, pero ta nan mes E ta santu. E ta santu den bista di diabel, i na ta santu. Korekto. Asina mes. Awel si. Asina mes, mi ruman. No konosé e nòmber ei santu no. Pero wak. Dios ta santu si, pero. Regenis. Ablief? Ma toch e ta nan e ta santu de su kos nan no yuda hende pobernan. Mucha pobernan. Yemi ta mira na Afrika ya. Bo, nan a yuda hopi hende si, bo sa? Pinta ku Eigenlijk, baki si bo mira kumida den ta pidi historia, kumida. nan a, Iglesia Katoliko a yuda hopi hende, pero, pero, e pero Mucha te e kachó pober. te ku nos, dikon nan a trata di usa e kapa di yuda hopi hende ei paso nan mata hopi hende. Anto pa drecha loke ku nan a hasi e bon por drech'é hamas, pasobra historia bon por verwijder'é, nan a trata di yuda hopi hende. Bo komprendé? Ta p'esei awor Anto bo ta ta mira p'esei, papa brother, manda tambe p'esei duna tambe. hende ku nan. P'esei tambe nan a purba di eliminá hopi di nan e dokumentonan ku tur e kosnan ei, kere ku nan por eliminá tur kos, pero tòg Dios a laga algun di nan, nan tòg keda ku bisa keda válido ku hende por mira e e malunan ku nan tabata hasi den Juist, pasado. juist. I nan tabata desgraciá hopi hende tambe. Sexualmente, sexualmente. Te ainda, te ainda, te ainda, te Te ainda. E ta sosode hopi caminda, pero nan ta mas ta den esei. Poko di e mes a descubri un kelder ayanan na Roma caminda e papanan ta biba cu masha hopi skelet mes. Si, nan ta tene tene relashon ku e hendenan, e muchanan. So hopi dje skeletnan ta kurpa nan kòrtiku, ke men bo sa ku ta muchanan ta tata, I tambe anto nan babynan. ta ta laga nan ta ta mata nan ibou. Tambe babynan, nan ta tene relashon ku e seurnan, anto pone nan ora e seurnan ta keda skondí e barika bo dje paña grandi, ora e yunan nase nan ta kue nan hincha nan laga nan stek muri bo. Juist. Na Kòrsou tambe ta tin un kos asina den e hospital Sint Ki Elisabeth triste. Hotel den hospital e banda nan kaminda tin un skol. Ok. Si bos no wak e testimonio di Pero, Sister be- Charlotte, boa mi ta noite, mi ke gosa puntra sa un di dje. Eh, eh. Boa noite, mi ke puntra un kos, no? Bo ta kere ta den katóliko so e kos e ta pasa? Ami ta kere No. ke ta pasa tur kaminda. Pero katóliko mas tantu bèrdat manera bo esnan ta bisa na Roma ei, ku papanan ta abusá, ku tur e priesternan ta abusá den mucha hòmbernan. Pero ta den tur religion tin e kos ei, tin e diabelnan rònt. Ker desir, un ta katóliko so. Bo bai wak katóliko por ta ei ta mas tantu, pero ta tur kaminda tin e kosnan ei. Ku hopi pastor di tal iglesia, di tal, di tal, ta abusá di hendenan, di muchanan. Klopt, klopt. Den Maar die Jehovah getuigen. Verdad, señora. Awor Asina ki m'a bisa. tambe Sam, awor ki tambe Argenis, nan tin un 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 lei te puta tambe em em e cristiannan e papanan tin un lei ta pone wak dogma di fe. Silbato. Argenis tiene dje dje kos ei? Mo mi ruman, para ke ta ta yen tipo di lei ta bai bin. Dios warda nos, proteha nos, pasobra e leinan ku ta bin aki ta kontra e leinan di Dios. Sí, pero esaki ta straño, porque nan tin, awor si e pastornan tin ku kasa, e pastornan Pero, mester kasa. Argenis, Sí, mi ruman? bo sa no manera, si bo mira e beske manera e ama ta bisa awor ei, um, sierto ku nan ta pasa, tur kaminda nan por pasa, pero den un skala hopi chikitu na e otronan. Bo sa dikon? Pasobra dikon Iglesia Katólika a sobresalí den e asuntu akí ku ta tin kos skondí? Pasobra den eerste nan no tabata, nan no ta hendenan ku ta tin mag di kasa. Ke men di ta pa e motibu ei nan a, diabel a drenta meimei di nan ei, pone ku nan a hasi, men di ta hopi kos ku por ta te ainda tur no ni sali na kla. Juist, juist. Anto, kijk, den otro iglesianan bo ta bisa asina ki, ok, ta pasa manera sporadis. Um, ke men di e no ta na un eskala grandi asina ei, Correcto. manera el a pasa den iglesia katoliko. Mhm. Zuiver. Si no Mi mes, tin un ruman. pregunta, sa ku mi por hasié? Sí, siguro. Um, ja, sí, meneer, nos ta studia e, e, e les over di e papa ku kosnan aki. Pero awor mi tin otro pregunta. Ta kiko a bai robes um, den e tempu di Martin Luther? Sinku añ, sinku shen añ prome, ya, uh, pasobra ta tussen di diesocho kuarenta i kuater, prome ku diesocho kuarenta i kuater anto, kiko a bai robes einan? Pero con, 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 ki, ki ta preci, ruman su pregunta precies? Sí, pasobra um, sa papia di papa ku kosnan, di papa di Roma, pero den e tempu di Martin Luther, mi sa ku ruman tin e buki di Martin Luther di, uh, ya, ta tin un buki ku nan a saka 2017, Antombra 500 añ despues di Luther, kiko a bai robes einanan? Mi sa, ruman a comprende e pregunta? Si bon, eigenlijk ta diferente kos a pasa, ta p'esei mi ke mi ke mi ke komprende ruman presis kiko a pasa ku Luther òf dikon Luther a rebeldiá òf lanta òf Mi ke komprendé presis ki ruman mi. Steven, mi sa ku abo a komprendé e pregunta? Hermana ta papia di e buki di 500 aña ku Sí, mi tin e buki chikitu ku nos tin ku nos ta parti den tur iglesianan, e e foyeto chikitu ei di 40 página, djesei e ta papia di dje. Ja. E buki ei. Sí, ma e mi tin esi. Ami no a lesa e buki ainda. Mi no a lesa esi no, pero mi tin esi. Pero eigenlijk bo ta rese den conflicto de los siglos tambe. E ta un tiki, e ta un tiki di The Great Controversy, pero manera den un, den un, trese den un, un, Compilacion. un, un samenvatting chikitu. Sí, sí. Eigenlijk robes no, pasobra Martin Lutero tambe ta ta católico. Pero di mes el a, ora el a mira locual cu ta pasando. A reforma. Sí, e ora ei el a protesta contra. P'esei e movimento protestant a cuminsa einan. El a cuminsa, sí, el a cuminsa protesta contra di e cosnan cu ta tuma lugar ei den e sistema. No comprende e ruman su pregunta. Tampoco no comprende direct, direct. No comprende direct. No, pasobra e buki ta papia over di Luther, anto e ta papia over di um, kemiko e e protest di e christelijke vorsten, hè? Está Di bien. tempo. E kere e hermana ke men ora um, e cinco, e, e, e 90 um, ku bisa ke ke la clava na e muralla na e porta di e iglesia católico. 95 tesis ruman ta Ja, keda. e kere te se e ta papiando di dje, ke pasa e nanan. Ku awor ke nan e e e e, e protestantnan a join back huntu ku e iglesia católico. Ke men e protest pa nan anto e protesta kaba, pero e e buki ke men ke e no a kaba so Ata no ata nan nan a bai tuma e mesun e mesun um, lifestyle ku nan tabata tin antes di e katoliko bek. Sí, pero Pero kere te sei hermana e señora ke men. I Ah, kon sí, e ta bisa, e ta tin e per, e persecución, anto Roma no tabata ke ba cabes pa e, re, e hervormen nan. I nan wordo persigui. Anto e ta bisa, nan a lanta un, nan a lanta kontra di e e e hervormenden, anto e bukinan, e e e Bijbelnan, nan a kima hopi buki pa e hendenan no sa e bèrdat, no? Korekto. Anto esei ta, ya. Anto asina mes ku ora ku hendenan ki a sigui, pero lamentablemente ku nan a kima e hendenan ki tambe bibu, no? Pa e pa e hervorming, pa e reforma ku nan nan a lanta, no? Ku nan no tabata di akuerdo ku Papa su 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 bista, no? Ku e ta tuma e mes komo um, hasi e mes komo Dios. Sí, Den pasobra e nan sistema. studia, nan nan a bai studia e Bijbel, anto ta ora ku nan a bai studia e Bijbel nan a haña sa tur e kosnan ku ora bon ku Iglesia Katoliko ke nan ta tin mag di lesa Bijbel, anto anto nan a manera hasi un kompilasie di den e katagismus Anto e kosnan den katagismo no ta no tabata manera manera Bijbel ta papia di dje. Korekto. Anto ta p'esei, ta p'esei igle ta p'esei esnan ku a bai studia e Bijbel promé manera tur e waldensenan i tur esnan ku a ku a bai studia e Bijbel den skondí, di mes ora ku a bin na e parti di Luther ku nan a ontdek tur e kosnan ku tabata bai robes ku ora bon ta pa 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 poroná hende su piká bo mester a e nan mester a subi trap mi sa di kuantu trei riba nan rudia. E kon e konfesamentu tambe ku nan tin ku ta ne wak yen ta ora bo nobenta piku kos nan ontdek E pidi nan. Inkisishon tur e ku nan. Ya. Um, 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 purgatorio, tur e soort di konai a wòrdu ontdek den e um, ku, ku Iglesia Katóliko tabata siña hendenan ku no tabata korekto. Ta p'esei nan Anto, tin hopi sèn tambe. juist, ta Hopi p'esei. sèn, Anto, hopi oro, pasobra nan ta ta bende ja, salbashon. ja. Anto, dus ta p'esei, ta p'esei mes, nan tin ku, nan tin ku, ta p'esei nan ta ta mata hendenan, paso nan ta, nan ta bai kontra di su siñansa, pero ta yamer, manera e ta bisa na 2015, ora ku a bini e parti dus ku nan a bai pidi pordon, dus ku eigenlijk reform, e e protestantnan eigenlijk no ta liber staat mas, paso awor tur e bai pidi, pidi papa por, no papa, pero paus pordon. Ya, kiko nan, kiko a bai robes? Ya, esei ta un vraagteken, ya, mi ta kere tambe profesia ta kumpliendo, a kumpli eiden tambe. Pasobra tes tes nit makkelijk pa pa nos anto pe nos bista humano pa bisa kiko a bai robes einanan. Men di pakiko Luther su trabou tabata tantu tur e otro hervormersnan. Nan wòrdu matá, ya. Pero Ok, danki. Antes, mi ta kere puntra algu. Antes ta nos tur a haña katagismus na skol? Òf tin un hende riba Zoom ku no a haña katagismus? Ami, ami, ami sí a haña katagismus op skol, pero mi mes no ta semper la keda, so ta No, ta no, un e keda bepaalde semper. anto Juist. ke men di manera mi yunan aki no haña katagismus mas op No, no, skol, no, no, pero mi yunan tampoko, sigur, sigur. Ah, Ami ami sí a na school, tambe. anto, Sí. anto, ja, dat wa, ik vind het único ku bo tabata sa, anto tempu ku mi a Sí, bai ta school único ainda kos ku tatin si nos ku nos nonnen. ta den tempu ei, ku nos Sí, tabata sa te katagismus, ta único kos godsdienst ku nos sí. tabata Aha. na school. Ainda tatin nonnen tambe na school tempu mi tabata school. Sí, quiere decir, na tur Ami tur tambe a catechismus na school. Tur skol riba mundu ta tin katagesmas. Ta despues ta Mhm. bin tal buki, ta bin ku kiko, hende nan a bin siña mas ko. Pero nos tur a lanta, mi ke men di nos ku ta hende grandi aki, a lanta ku katagesmas. Awor aki nan ta yen yen buki otro sali awor aki di tantu kos, pero antes aya ta katagesmas ta ta manda. Pa bo mira ta gana ku katagesmas, pero ta e tabata manda tòg, ku nos tabata sa algu di Dios, pasobra ta e katagesmas ta bisa nos ken ta Dios ku tur e kosnan ei. Sí, bon, bo por verwacht otro tampoko, Sí. bo por bai haña otro un buki dikon paso nos tin ku komprendé 1200 wak un milenio i piku hendenan aki ta ta na poder. Ku ta nan ta ta na poder, nan a mata, nan a persiguí, nan ta ta drenta kas kue bo Beibel, bai kuné. Anto, eigenlijk, den tempu, tempu di mi mama ku mi welanan ainda, pasobra mi wela ta ta konta nos ku e saserdotenan ta ta bin bo kas gewoon, ku nan mira un Beibel mal pará den bo kas, nan kue bai kuné. Pasobra bo no tin mag di tin Beibel. Ta p'esei eigenlijk ta na latin tabata ta wòrdu tené sirbishi ántes, do tur hende ta bisa amèn bai kas. Bo no bo no por ferwagt pasobra bo generashonnan anterior ta e kos ei nan a lanta bin ta haña no. Wak, ora ora Beibel bisa ku e persekushon a bin terminá na dieshete 98, ta diesocho piku kasi bia riba mi rumannan. Anto algun di nos, mi tata mes a nase na diesnuebe trinta i kuater, ke men ta un tempu, un par di tempu promé ta tin persekushon. Wel, si nos konta bon awor aki, persekushon ta doshen piku aña ongeveer nos ta den un pousa di persekushon ku a stòp aki. Bo tin ku komprendé ku tur e desendientenan promé ku nos, nos vooroudersnan ei, te kos ei nan haña. No ta ta tin otro. Mi wela nase na diesocho nobenta i ocho Mi wela nase, pero el a muri bai ku 97 aña, ku Beibel na spañó, pasobra nan ta venezolana, ku Beibel spañó, nunka yo a kita su Beibel p'e dje no, pero el a nase na diesocho noventa i ocho. Awor mi sa ku tabata na Kòrsou nan tabata kita Beibel for hende, No, otro Rob, otro, um, pero na eigenlijk Kòrsou tur kaminda, mi wela su Beibelnan fe nan, na eigenlijk spañó. tur, tur kaminda ku nan haña e mogelijk, mogelijkheid pa hasiele, nan hasiele. Na Anto, Ja, nos anto, ta. anto leba ba, e le bolbe pasa trobe, eh, pasobra Sigur, sigur. no tin nada nobo bai solo i tur kos ku a pasa den grote conflict e ta mustra bo tambe. E lokualnan ku nos a resa tur ta asina erg den grote conflict, e ta bisa bo ku ta den nos tempu e ta bai pasa nog erger dan dat. Um, Juist. un, no Pasobra, hopi pasobra, winkeltjes mas ku ta bende Bijbels. Vroeger tabata kasi tur kaminda bo ta taña winkeltjes ku ta bende Bijbel, pero nan ta birando dia pa dia nan ta bira mas menos. I asta riba online bo ta haña bo tin ora ku tweedehandse Bijbels, pero manera e Bijbelsnan ta ta in handbereik, e ta birando mas tiki. Plus nog nan no ke pa nos um, ya, e pa e e yunan di Dios esnan ku tambe tin di wòrdu salbá pa nan haña e pa e bèrdat. Um, Korekto. nan ke tene skondí pasobra ta e kategismo tabata juist un pida pa tene bo dòm, pero segun bo bo sa bo ta sa hopi di Señor, kaba bo no ta sa nada. Pasobra p'esei mes no ta tin Bijbelstudie, ta e kategismo bo ta haña kla a kaba. Amen. Juist. Porque ta un nobo na bo ta mas fácil, mama. Sí, E sí. ku oude nan bo ta. Sí, anto ta p'esei no, rumannan, sorry, Genis, ke mi a di, mi ta kere ku si nos tin e mogelijkheid, ken ku tin e mogelijkheid di haña gewoon van di oudere vertaling di Bijbel, kumpr'é pa bo siña p'e pasobra nan ta pone tambe online hopi di e nieuwe vertalingennan. Anto hopi bia ta nan bo ta den winkel tambe, anto no lubida ku nan ta bai kambia tambe kosnan den Bijbel. Korekto. Ke men di Juist. pa e otro generatie ku ta bini aki, mihó nos buska manera pa nos kumpra Bijbel na papel pone den kas te kaminda ku nos por ku nos no ta afhankelijk di di media so pasobra einan nan por manipular tur kos. Exacto. Anto manera brother ta bisa tambe ta bon por nos ta siña nos les, bo tin diferente Bijbel hunto ku bo pa bo wak si berdad e vertaling ta ta klop. Pasobra tin bia bo ta bin tin a bin konta teksto den Bijbel ku no ta eksistí mes, e no t'ei mes. Nan a gewoon sak'é afó. Juist. Juist. Bueno, No nos... te queda. Sí? No, Helena di ento e online app no ta bai keda. No. Sí, juist, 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 juist. Nos Anto- no tin ku pone nos konfiansa mes den dje eigenlijk. Mm-mm. Nos a abri e buki dust it off pa e stofnan fo'i dje. Amen. Drenta den Ja. dje, so Ja, daarom. Anto sowieso, kijk, ta, lokual ku nan ta buska manera di hasi ta ha, saka Hesus fo'i den Bijbel. Mhm. Na, aki na Hulanda mo mira kaba ku nan a kue Juist. e Bijbel saka tur na na Hulanda ki mes na kue um, tra Bijbel nobo saka tur e milagernan ku tur e kosnan ku Hesus hasi afó. Ja, esei, esei No, ta Bijbel sowieso sí. te e Bijbel nobo toch ku nan ta bai introdusié toch? Juist. Sí, men di de no ta bai tin kuenti Hesus hasi wonder mas. Mira no. Noche con ai. Você que bem isso. Con aki ta serio, mi rumannan. Con aki ta hopi, hopi serio. Nos ta papia Sí. ta pero nan ta mas serio ku loke nos ta imaginá paso. Ja. Comprende ta na unda mundu ta bayendo. Amen. Mundu Sigur, bo sa kaba sigur. di rumbo bo ta mira e ta bai kue ku e kos aki ta persekushon riba e kristiannan. Anto nos sa e ora ei, pero nos ta mirando kon aki nos sa tambe ku aprobashon ta sigui sera. Amen. Ta p'esei Juist. tambe tambe ta hopi importante pa nos bestel e bukinan ku nos por bestel di Ellen White, dus ku ta guia nos, pa nos tin fysiek pasobra Esei so ta a so a resta nos e ora. Sí, ata otro kos, e ora nos ta kumpra, ora Ja. tambe nos tin ku wak na ki tipi site nos ta kumpra, dikon paso hopi dje bukinan e wòrdu adulterá. Bijvoorbeeld awor aki nan a saka miyones dje Conflicto de los Siglos pa bende, pero mas di 40% fo'i dje a wòrdu kitá afó. Anto eksaktamente partinan ku ta papia kontra Roma. Ke men ta pa bo por sa ku ta jesuitanan tin ta obrando trai dje kon aki. Sí, entonces bo tin ku kumpra algo sort. Pero ora bo tin ku sòru pa bo kumpr'é promé ku e no ta na benta mas. Anto, anto ojalá ku nos e nan no nan nan mester por bai prijs un tiki nos no ta makkelijk bisa nos tin un kumpra da pero e bukinan ta karu. Sí, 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 nan ta karu. Nan ta karu, nan ta karu, bèrdat. Bèrdat, unu, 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 komo ki dia bo ta yega na tur? Juist. Juist. Bon, ami por, loke ku mi por konsehá rumannan, bukinan ku ègt, ègt, ègt ta di gran nesesidat, na mi kue bijvoorbeeld pa hendenan ku ta studiante, ku ta studia Bijbel hopi, òf ku ta lider di iglesia, Testimonio para los Ministros. Tremendo buki. Bukinan ku komo iglesia nos tin mester den tempu aki ta Conflicto de los Siglos. Deseado de todas las gentes. Patriarcas y profetas. Um, Ministry of Healing. Ruman por kuminsá un biaha mas di nobo? Sí, testimonios para los ministros. Uh, botín, uh, Desires of Ages, uh, Conflicto de los Siglos. Ministry of Healing. Ministry of Healing, juist. Um, deseado de todas las gentes. Um, ah, primeros escritos. Alimentacion tambe. E bukinan ta bukinan indispensabel ku nos tin mester den e tempu ku nos ta bibando aki. Ta spera ku rumannan skibi nan, nota nan. Mi ta kere nos tin terminá awo sí, mi rumannan. Sí, nos ta bai terminá. Nos ta resa. Loke rumannan por hasi un hoki ta ku nan tin e bukinan di Elena White di download, nan por print nan tambe. Ta sali bo mas barata ku kumpra e buki. Steven, mi por puntra un kos? Sí, sigur no, mi brother. Tende aki, sorry, ta bo. Tur e bukinan ku bo ta bisa ei, mi tin intereseri online. Esei no si ta bon tòg, di Elena White. Sí, te ainda. Online mi tin nan, mi tin nan ariba, ariba mi telefòn. Sí, sí, mi tambe tin nan, te ainda nan ta bon. Te ainda ta bon, no? Un bek, ta sí, nos ta animá e rumannan si nan por, ku por kuminsá kumpra algun dje bukinan mas importante ku nos tin mester di awor aki den tempu aki, pa bo tene fisik na kas, komo buki. So ta bai yega un momento ku nan ta bai kambia e appnan aki, manipulá e konan ei, ke men di, Ya ku nan ta siente ku e Beibel ta di verwagt ku nan ta siente ku spiritu di profesia tambe. Ah, anto un kos mas. Alo? Bo Sí. tende mi? Sí, Mi sí. tin, Wala ne wak, wala. Mi tin dos buki, ah ya, sí, dos. Ma duna mi yu un. Dos buki di Het Grote Conflict na Hulandes. Lo mi ta kòrda nan a bisa mi un di nan manera hermano a bisa ei, si un par di kos saka mi no ta kòrda ta kua. Wanneer mi tin mi tin e holandes ku un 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 plaatje ku ku e e toren ku ta riba dje mi ke e partij di van van Luther King Martin Luther King bo ta tende mi no? Si mi Esun tin ku e holandes esun ku anto tin e kaf manera blou ta esun gewoon ku ta blou ku completo. no no pero mi tin e na ingles tambe pero e ta bieu blad no a kuminsá kai e ese ese ta bon esun na ingles. Esun Pero bieu. esun, sí, esei ta bon. Anto esun ke kaf blauw hulandes tambe ta esun completo ainda. Pero tin un otro ku ta manera tin mas pareu na hulandes. Esei, No. esei nan tin twijfel aden. No, no, mi tin esun grandi blauw. Ah, E esei tin ta completo. Sí, sí, Kon ta bai esun ke suna e bukinan di hermana White ku bo ta kumpra riba um, Ellen G. White, uh, ah, ki web, Ja, ki website? Bazuin, Bazuin. Sí, Bazuin. Eseinan sí ta bon, toch? Of, uh, Ja, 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 Sí, toch? Eseinan ta bon, sí, Eseinan ta kuminsá bon. sí. Ah, oké, oké. Sí. Bon. Un pregunta, es un di e grote conflict um, ku tin e kaft ja blauw, pero arriba ta un tiki oscur. Dus e ta um, um, kumisa oscur, blauw ku grote rode letters, en dat e bai bira blauw asina. Te sei es un original, toch? Te ainda awor ki sí. Ja, ja, Sí, ja. Juist. sí. Sí, zo, mi sa ki mi tine basta ai kaba, dus ja, oké. Sí. Ah, anto un, un forma, mi tin Desire of Ages, di Ellen White na ingles, e, esei tambe bon, e, e kap maron, anto bo ta mira un corona riba dje di sompiña. Sí. E mi kisa esei den model Te, te bieu. un oude, sí. Sí. E ta bon. Esei Sí. ta bon, te E ta bon, no, sí, sí. Sí. E man nega ya, mi tin nan nobo nobo. Un par di bia mi a resa nan oro. Nan di ye tante, bo ta kabi resa nan un bia. Bo kuminsá otro kaba si. Lo tende. Si, si, Ese mi awor kuminsá que resa nos ta, nan. nos ta animá e rumannan tur djasabra, nos ta lesando eh, bukinan. Anto tur Ah. djasabra asina ei nos ta, nos ta lesa un buki òf un kapítulo tur nos kabes. Esei ta e, e, e motivashon ku Nos tin tur djasabra pa nos por stimulá e rumannan pa nos por kuminsá abri buki na lesa nan. Sí, Ki ora no, esei Sí. así? ah, ah, Brief? entonces, un, un kos mas. A puntra ki ora esei? Boso ta Ocho ora, puntra. ocho ora horario di Hulanda, dos or, Ah. dos or di Kòrsou. Bon. Hopi bon Wak. aki, hopi bon. Anto, hermano, mi tin un base di buki na ei. So te mi ta na Hulanda, mi a kumpra na, na Kervel. Na Kervel. Ma, ma biba na Hulanda, biba hopi na Een Hulanda. Kervel, sí, Kervel. Anto mi ta bai, um, tur ai ta tin meeting, um, den zomer, den winter. Anto mi a kumpra hopi buki bou. Pero ya, tur, tur ta na Hulandes. Mi tin, mi tin un par di buki, mi a pati un par. Um, mi a keda ku esakinan. So mi di mai un, mai na online, mi a disi download na online numa. Sí, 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 pero esnan ku bro, broeder tin komo buki, tene nan. E, anto mi tin esun di Openbaring di Uriah Smith ku, ku kiame? Ah, sí, Wagner. Daniel. Daniel Ku tambe. Daniel, ku Daniel, nan dos Sí. un. Sí, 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 tremendo buki, sí. Sí. Sí, di, di, esaki nan sí, m'a kuminsá, m'a kuminsá lesa nan. Juist. Ami ta, ami tambe tin tur e bukinan, e tantu buki mi a bai kuné, tur nan kosá awor aki. No, mi ti bota di kon. Di ma, Foto hoor, eh. ma batista, hello? Ma batista, Ah, ma bila ma. Ma batista 2004, enton, ora mi ta bai, mi ta fanátiko, tur buki ku mi hay mi ta kumpra. Sí. Sí, mi cosa cuenta que sí, mi ta tin hopi buki, mi laga hopi na Hulanda. Ta hopi buki. Ah, Pero mi ta kaya, bon. mi, mi no por lesa tur. Mi Maar, tin maar, que- want, Ah? ami ta praat, se broer die laga hopi na Hulanda. Ami ora mi ta bai Kòrsou, ora mi ta bin Kòrsou laatst ei, ami a ami a laga no ko- eh, otro kokinan, ma bai ku tur mi bukinan Kòrsou. Jong. Sí, mi Ami te yama, ami te yama buki oro wak, jong. Sí, paso Ah, tesei, sí. esei, tesei nan ta nos tesoro. Ja. Bai laga Sí. kas, kas por kibra, por kibra mi garganta pa mi kohe mi bukinan. Ah, Ja, ah, ja. cierto. Mi yunan, eh, mi yunan ta keda bisa mi esaki, ta pa ki mata bai ku tantu kos? Mi digo, "Na, mi bukinan tin ku bai." Anto, Sí, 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 no. anto mi ei tur a keda kinan, mi Nan stof ta a keda promé kinan. riba lista. Juist, juist. Ja, is no, tremendo, tremendo. Bon Hermano. motivacion, mi hermano. Sí, mi Hermano, brother. ah, mi tin un buki, den, ah, tin bia, ah, no mi sa. Ah, mo, bota, mi tene, ah, no, wak, mi di, un Bijbel grandi, no Aha. holandês. E ta di, um, ke me? No mi sa kin aña ta, 18, ah, no, Mi ta mira 18 tantu. Pero e ta, e ta, e ta, um, um, kon nan ta mi koi? No Bijbel, a Bijbel Santo, no, ke mi King James, pero na holandês. Oké, King James no holandês, King James oké. holandês, sí, King James ta. oké. Bon, anto di kuantu ai? 18 kiko? Sí, wak, Wow. e, e koki, un bia ta tin, um, ke mi koi? Manera, um, ora tin ke mi koi, um, um, ke mi, um, Rommelmarkt? No, sí, Rommelmarkt. Ma kana, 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 mi di bon. A tu Bijbel, mi bus lees ke tama Bijbel, man kumpre. No kòrda 5 euro ma paga un kos Eh, nei. eh, bon, Pero bon, grandi, bon. diki. Bon. Sí. Nee, wak, e al tam de bisabi, e al tam Wak de eerste, het, wak de eerste editie. Kasi sigur. Ay. Papia no, ma mi, mi ta puse ya ta. Meneer, meneer ta na Kòrsou, meneer ta biba? Sí, mi ta na Kòrsou. Wel, meneer, bo fia mi, ora meneer kaba resa un fia mi tambe, un pa mi tambe resa. Ah, ate, ate ya tal aki. Ah, de Synode Nacional, gehouden ter Dordrecht in de jaren 1618.